Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Drie kruisen centrale post Gaarne versterking anders zijn de gevolgen niet te overzien. Beseft u het goed en stuurt versterking. Ze zijn door het cordon doorgebroken. Langzaam gaat het vooruit natuurlijk. U hebt verder wel gehoord wat er allemaal gebeurd is met de regering en zo. Dat hebt u kunnen volgen? Ja, ik heb het gehoord, want het was ook een van mijn strijd dat de regering zou afstaken. En ik heb gelezen. Esaki tabata presidente anto ku All Praat. Mi mes a karga dos kaha, pero e whisky aki tabata whisky fin. Un felis, felis anochi na Hulanda, un felis tardi aki na Kòrsou. Sorry, kos a kano mane un tiki robes awor ei, ku algu aki. Um, computer no kere laga nos subi. Danki pa sintonisá nos awe atrobe den un programa Nos Tres, awe un spesial di 30 mei, pero no un spesial manera semper ta bin konta tur e historia romántiko. No, no. Nos tin awe un historiadó ku ta bai un tiki mas profundo den detaye. Kiko tabata realidat di 30 di mei? I nos tin tambe um, un sindikalista, señor Nacho Ignacio, pa elaborá tambe Kiko a pasa despues di 30 di mei? Unda nos ta awe? Ku si 30 di mei eigenlijk a kolaborá ku kambio pa loke ta trata sektor laboral na Kòrsou. Tin abuso laboral ainda ta tuma lugá? Pasobra abuso laboral básikamente ta loke a proboká 30 di mei. Ta nos hende na mesa ki mapunda, hopi kos mas tin pa bai papia riba dje. Pero nos no ta sigui wanta mas, ami mane semper lo mi keda pa ke parti tékniko, pero mi kolega Nacho Ignacio ta tuma over. Nacho! Bon tardi, bon tardi na tur nos fiel oyentenan. Bon bini un bia mas trobe den nos programa Nos Tres. Manera nos a bisa semper un programa pa hende ku mente abrí, hende ku ke Skucha un programa kaminda bo ta haña informashon for di fuentenan outorisá, kaminda bo tin e oportunidat pa panelistanan duna diferente ángulo di entrada riba un tema, un tópiko, kaminda bo mes tambe por aportá pa medio di bo mensahenan ku bo ta manda, pero manera nos semper nos a bisa, e programa aki ta un programa pa nos kompartí ku otro. No ta programa pa nos bai kualifiká ni deskualifiká ningun hende, ningun situashon. Te men di bo aporte ta sumamente bon bini. Nos ta hopi kontentu ku e akogida ku e proyekto aki, e programa aki a haña, e inisiativa ku Angel a bin kuné, ku nos back team supportnan i tambe nos panelistanan ku Gaby a join, Orlando tambe join. Anto den e kuadro ei nos lo sigui presentá programanan di kua e ta yuda enrikesé tur loke ku nos tin na konosementu, kaminda nos ta traspasá eksperensia i kaminda nos ta determiná huntu ta unda nos ke bai. Ke men di den programa di awe nos ta tira un bista atras 55 aña pasá, kiko a pasa? Pa ki motibu el a tuma lugá? Kon esaki a generá? Ki lugá el a haña den historia? Kon nos tin mester a mir'el pa un kaminda di un trayekto pa trese kambionan strukturá, duradero? I awe, si nos midi awe, unda nos ta? Pero, pa nos kuminsá, nos tin ku kuminsá ku historia sí. Antos, nos tin awe un invitado ku ta e persona indiká komo ku semper e ta profundisá den temanan ku e ta haña di importansia, anto e ta trese nan tambe pa medio di Skritura, pa medio di charla, i awe ta bai kompartí ku nos historia di 30 di mei, 50 aña, 55 aña pasá, kon el a kuminsá, kon el a desaroyá, anto kiko nos tin ku hasi ku esaki. Bon biní na Aubert Wiels. Promé ku esei, Nacho, nan mi introdusí Gaby. Unda Gaby a bai? Aha, Gaby! Bon tardi, bon nochi. Nacho, bon nochi. Bon nochi, Gaby, welcome. Nolando mi ke sa bota. Bon nochi. Bon, bon. Albert, bon bini. Bon bini, ruman. Tu kosta boi? Buenas, un bon tardi na Engel, Nacho, Gavi. No stay, no stay. Sheng, sheng. De nombre Nacho. Señor. Un saludo tambe pa tur esnan ku ta sigui nos via Sí. di nan plataforma preferí. Sí. Albert, kuminsá bisa nos kiko ta e loke ku a motivá bo pa abo a profundisá i bo a kolektá material, bo a registrá nan, bo a pone nan riba papel manera nos a bisa i bo ke komuniká pa bo duna un dimenshon pasobra manera bo mes sa nos a biba na Kòrsou, nos a haña nos edukashon pa motibu di pa medio di esnan ku a kolonisá nos un tempu i ku a bin evangelisá nos i ku a bin kondishoná nos mente i a duna un forma ku nos ta pensa ku hopi di nos ta trata pa via di e sistema di emansipashon, un proseso pa nos por kambia den generashonnan e loke ku a pone pa nos komo historia òf a duna nan e dimenshon ei. Esei ta unu i dos ta kua tipo di materialnan bo tin, kuantu tempu bo tin ta traha riba nan i unda bo ke yega ku esaki. Bo sa Nacho, komo yu di polis, biba den bario di polis, mi tata chikitu, seis, shete aña, anto dado momento bo mi tata den eerste klas na Canisius College, anto nos a mak mee kon aki di di paden, bo sa, pasobra ta kòrda ora un bario di polis, tur hende den ta polis, i nos tin brandspui den nan, ke meni e mesun polis ta paga kandela, e mes ta kore ambulans, e mes ta polis, ke meni polis tabata ta home Batman, Robin, ku tur kos pariu, anyhow. Anto kresiendo bo ta tende historianan di 30 mei kontá pa e mesun hendenan konstantemente, pero bo ta sinti ku tin kos den dje ku no ta ta kuadra, kuadra den sentido di ku nan ta tin manera miedu di konta e bèrdat real. Enton hasiendo investigashon bo ta bin dal den informashonnan ku ta kambia henter e perspektiva di loke ku bo a tende durante tur e tempu. Na universidat mi a usa 30 mei komo un mi eindscriptie. Anto e scriptie ei mi ta mi a konbertié den un buki ku tin ku sali, pero e buki aki ta homenahe na e polisnan ku a traha e tempu ei. E polisnan tabata e héroe di 30 mei. Pa mi bisa un palabra kla, hopi hende no a bisa bo sigui. Nunka den historia, den e 55 añanan aki, niun hende no a entrevistá e polisnan ku ta nos hasié. Bo a entrevistá tur e polisnan ku ta na bida i durante e tempu bo mester sa bo ta papia ku otro polisnan pasobra bo ta den e ambiente ei, yu, tata, primonan, tio, tawela, ta tur hende ta ta polis. Den Albert, once a cop, once a cop. Sí, anto el a intrigá mi dor di tende algu, studia algu, anto pone nan dos den perspectiva, mira cu nan dos ta completamente diferente for di otro. Anto pa hopi aña a keda entrevista e mesun hendenan tocante den mei. E mes un hendenan, cada bia di nobo, e mesun hendenan. Tur aña e mesun historia, e mesun cos. Dado momento e coi a cansa mi di tal forma cu mi a pone mi base investigacion bastante amplio. Anto m'a dura sigur un 12 aña ahí riba e proyecto aki pa mi tin tur e informacionnan aki den cas. Nacho a caya fo'i. No, pret, Albert, mi tambe ta yu di polis. M'a make ko'i mecha cerca. E amigunan di mi tata ku ta bini kas ta papia kos, mi ta mucha ainda, 12, 13 aña mi ta kere. Mi no tabata komprondé tur e kos-ei. Pasobra mi ta na op Zwitser school, mi ta amigu ku yen makamba. Anto nan ta papia un kos ei ku ya ami ta bai kas mucha no, bai hunga ku amigu makamba, makamba ta bisa ku no den pena, imagina bo. Boka Simon ei tras ei. Landa masha normal. Anto or despues, a ver nos ta bai den detaye. Despues ke ko a pasa, bisa e simannan despues, nan ta sinta ei for den balkon ta kombersá. Mi ta kòrda ku un di nan, mi ta yama tio, bisa mi mucha, bai skòp bala den kurá. Awèl, Gabi no bisa, Gabi a ko'i, ta nèba mi skonde skucha. Kon ta tin ta tin miedu ora nan a tende ku a tira. Anto nan ta den, mi tata ta na hoofdwacht e banda nan den Punda, ku nan ta biniendo despues di e tiramentu di Gutierrez nan ki na Bergalta na. Anto, anyway, kon aki ta koi pabia, mi tata ta defuntu, ma segun mi e hendenan aki taba, nan ta sa kon pa hasi, nan no ta tin sufisiente polis. Anto tiramentu, manera nan ta bisa, ta uit de boze. Anto tòg a tira. Ma papia despues ku e polis ka tira mata tambe, bo hende. Kon presis e kos e bai? Mi no ta bai konta e kos aki, so nan ta kruel, respetando famia tambe. Bin konta mi self defense. Self defense kiko? Segun mi bo ta morto spantá pishi den bo karson, tira. Anto, anyway, nos ta bin riba e kone, ma en berdad mi tambe ta yu di polis, dus mi tambe yele dje banda i tambe komo mucha. Awe mi di konta kon e koi a bai prome, durante so ama kana den 30 mei, mira tur e kandela, nende ni torta, polis reno, mama bai otro banda, marinero ku polis un keda laga bai, pero m'a gaña nan un adres di un tanta ku ta biba Lange Straat, Lange Steeg, ta kòrda. Anto, m'a mira otro banda tambe kon nan ta kima, mi Dios. Anyway, nos ta bin riba e kone awero. Dus ami ta ma historiador manera Nacho, of manera nos, manera Albert of Nacho di vakbond. Ami a expres'é komo mucha, kanando den 30 mei, aunke nan a prohibí mi, mi sa mi tur mucha ta keda paden anyway, m'a bai tòg. Anto kiko m'a mira kon mi ekspresá anto tur e kone. Esei ta mi insteek e ora. Bon. Bon, pa nos hasié un tiki kompleto, ta bon pa mustra unda ami ta ta den momento ei i den ki situashon. E momento ei ami tabata preparando pa bai pasa mi eksamen di MULO B na Centro Pro Arte. Nos mester a siele den mei, no, seis, na seis nuebe, mei, des, des, no, prome juni eigenlijk examen nan mester a wordo tuma, e parti nan mondeling, e tempo ei tabata na Centro Pro Arte, parti patras ei. Anto e ora ei a posponé e eksamen ei, anto el a bai riba dieseis di yüni. Ke men mi tabata den eksamenklas preparando pa bai pasa eksamen. Anto e ami ta kòrda e tempu e ora a kuminsá ku nos ta para na Jaro bo ta biba ei, ora ku bo ta tende henter dia tur e kosnan, tur hende bai kas i bo ta tende sirena, bo ta tende radio i nos bo bo tionan ku esnan ku ta mas grandi nan tur ta sali ta bai no. Anto nan ta bin bin trese informashon ei. Loke ku bo ta tende ta nan ta kima punta nan a pasa Nan sali, nan sali pos, nan pasa pos vijf, nan pasa Henderson, nan pasa kaminda ta Goys ku awoki, nan a sigui bai area Kibramentu. Si, bo ta tende bebementu, no, bo ta tende bebementu, bo ta tende, enton kos a keda te ora bin kulminá na seru Pietermaai ei ku bo tende el a bira un drama. Anto despues di esei e drama ei bo a kuminsá tende e parti di e kimamentunan, otro den Punda, bin pa bou, te na Touber, ku esakinan. Anto ora ei poko poko pero bo no sa e magnitut. Bo ta einan, bo ta tende ta loke ku ta bini, bo ta sa. Despues a kuminsá e parti di e e koementu di kochi, frishider ku tur esei, despues te na Santa Elena aki na Moreno ku e tayer ku e kiko despues ki momento di tayer men e kos a keda ketu bai un hype un hype abo komo mucha dieseis diesshete aña ei ta e uniko kos ku bo ta tende ta den tenshon ku e kos ku bo mayornan ta biba den dje ku bo tata tin ku bin kas ku eseinan anto ora ku su manisé ku eseinan pasa bo ta bai kuminsá realisá òf bai buska informashon ta kiko a pasa anto. Anto e rei ta bini yen historia pasobra bo ta bai tambe ben Vito ku Vito ta tin su kosnan ta duna bo ta tin Stanley Brown Stanley Brown ta biba den Jaro su ruman tabata biba den Jaro anto e tabata meneer di skol nos tabata papia hopi kuné pasobra komo mucha den samen klas bo ta papia tambe pa bo haña mas informashon pero e tabata un influensiador e tabata un konsientisador Anto e tabata duna bo su banda kon e sosiedat tabata hinká den otro. Lòs for di asuntu di vakbond keseinan ku nos no tabata den ainda, pero ku bo bo tionan ku hendenan si ku ta den vakbond ku ta traha na isla, hopi hende ta bisa bo kiko ta sosodé. Jaro tabata un bario di arbeider mesklá ku amtenar ku hende ku ta traha na Shell, ku un bario hopi bon balansá mesklá ku mendi ku bo tabata haña di tur e kategorianan standaardnan ei. Ora ku a kuminsá ku despues di esei ku e sanshonnan toke de keda ku e periodonan ei ta kaba pasa a bai kuminsá duna ta kiko a pasa anto. Anto a bin e parti di ku yu Kòrsou na Arabia trahadónan Arabia kima nan lugá. Anto e parti di e motibunan mes ta despues a bai kuminsá wak ku ta un lantamentu sosial di un akumulashon di situashonnan asosial i kontra derecho i kontra humanidat, kontra dignidat di hende a pone ku el a bai kulminá ku e ta bira un eksploshon, anto stimulá naturalmente pa sirkunstanshanan ku ta tin otro ta un ròl, no riba solamente riba merkado laboral. Esei ta loke bo ta haña sin e parti ku Albert a bin duna nos di su estudio sientífiko ku el a hasi, investigashonnan, kiko el a bai saka afó, pero ta eseinan tabata un unga. Anto e loke ka keda ta ku ta obra keda tantu tempu pa motibu di ekipamentunan, hotel Americana no tin mas, turista no ta bin mas, kiko no ta bin mas. Anto for di prinsipalmente Aruba a probecha segun mi e tempu ei di e kambio ei ku a bini ku hopi turista ku ta bin Kòrsou manera tabata bin bo mesa na Merka fe ora tin e kosnan ei nan ta saka konsehonan di biahe I e lokenan ku bo ta bai haña despues di skol ku ta sigui, ku ta esnan ku tin ku bai konta bo den skolnan avansá, ta kuminsá por dunele un bachi mitar di algu di kosnan sosial, pero e otro di e parti di eigenlijk nan ke bisa ta koi bobo a sosodé pa ku nos mes. Anto ora ku bo bai mira e ora ei ku bo haña konosementu bo den sindikalismo, bo haña historia sindikal, bo papia ku Pader Römer, defuntu Pader Römer, bo papia ku tur hendenan ku ta tei Bebe Royer, ku ta dan tur ei ku ta duna bo e parti Alcides Cova. Anto bo ta bai kuminsá investigá, hey, ta tin un simia ta wòrdu plantá di desigualdat. den un situashon asosial ku de facto lo mester a bin un señal pa Hulanda ku asina ki si lo bo no por konstruí un komunidat ku lo ta bai basá riba igualdat i ta bai emansipá. Pero pa nos no sigui den dje ta dies pa mi ubiká unda ami tabata pará e tempu ei, kiko desaroyo ta ta, pa nos duna e plataforma na Albert pa e duna nos kiko ta su investigashonnan, kiko el a saka afó, anto kon nos tin ku atendé kuné promé ku nos bai kon el a desaroyá despues i unda nos ta pará awe. Bon, Gaby, e, e, e no ta fácil pa mi splika un hende ku den konteksto históriko no, no a sigui e desaroyonan internashonal. Pero nos no kuminsá fecha despues Segunda Guera Mundial, ku a kaba na aña 45, manera nos tur sa, e Segunda Guera Mundial a kuminsá na 39 i el a kaba na 45. Ora e guera kaba, bo mester sa, e pais Israel a haña su derecho di eksistensia, e pais ku nos ta yama Israel. Na momento ku 30 mei a tuma lugá na Kòrsou, seis nuebe, ta mesun kos ku na e momentunan aki. Esta e guera ku tin na Gaza entre e israelita ku e palestinonan, e tempu ei ta ta mesun kos. Akinan na Kòrsou nos a haña un statüt na aña 1954, promé ku esei ta tin e gobièrnu kolonial. Di 54 te na 70, e mes un Partido Democrat ei, ke men nos a papiando di dieseis aña largu, e mesun Prome Minister, señor Efraim Jonker, e mesun gabinete ei a keda prácticamente igualito durante dieseis añanan ei. Yudá pa e otro islanan den Konstelashon Antiyano. Ey bo ta. Bo ta tin Sint Maarten, ku Blauw Water i e bandanan, bo ta tin Boneiru, bo ta tin Aruba i Konstelashon Antiano ey tabata forma e gobièrnu Di Partido Demokrat. Oh, sí. Anto, no lubida ku Partido Demokrat ta un partido originalmente di protestantan blanku. Ok, den dje tabata tin tambe hendenan di Isla Riba, hendenan di abla, hendenan di Surinam. Ta tin un par ingles di Isla Riba tambe den. Ke men, e tabata ta un partido ku práktikamente, predominantemente tabata den de blanku ku sèn. Pero huntu ku nan tabata tin e arabirnan ku e libanesnan den e partido. No lubida esei, pasobra grandi nos ta bira riba esei. Pa hopi aña largu e sindikatonan tabata ta lucha pa igualdat den pago. Pa mi kue un ehèmpel, na momento ku 30 mei a tuma lugá, un bon plant mechanic òf un operator na isla tabata gana un florin pa ora, ku ta ocho florin pa dia, ku ta un salaris hopi bon. Pasobra si mi bisa bo hopi bon, pasobra mi tin ku bisa bo ku un polis, agent polisi, agent aspirante anto, ku a drenta dienst, ta haña apenas doshen florin pa luna komo salario. Un brievenbesteller tabata haña 135 florin pa luna komo salario. Un e hefe di kuerpo polisial tabata gana 1000 florin pa luna. E hefe di kuerpo, te meni hoofdcommissaris di polis. Ah, ok, esei tempo ta Van Kappen. Ma gasolin tabata ta 21 cent regular, 24 super. 21 Na cent pa na liter. 6 9, sí. E Na tempo 6 ei. 9 un pan tabata kosta 5 cent. Bo ta kòrda? Sí, Ke meni, sí. dis pa mi duna un ehèmpel kon e situashon ta. Ke meni ku e salaris di 200 florin e polis por a biba. Ok. Sí. Kiko a bin Amo sos- kuminsá kiko a gana bin no, mi promé salaris 152 florin. Pasobra net e ora nan cambia salaris, esun ku ta bisti 200 pico ei, ora bo drenta na servicio meteorologico, despues un luna, ora mas di 18 aña, nan hacié 160 eldo. 80 pa mi mama, 80 pa mi. Bo ta biba bon, cumpra calzon, cumpra tur sorte cos ku bo por a cumpra. Bai cine, cumpra sardina cu batata, así kiko bo ke? Kiko bo ke? Pero pa nos bin bek riba e, e, e loke nan ku a trigger e 30 mei, tabata ta, kono, e parti di Kòrsou mi ta opiando, e parti, e parti di e trahadónan yu Kòrsou, nos no ta bai ainda riba e parti di e guera entre e libanes òf e palestino ku e, e, e hudiunan. Oké. Ke a pasa? E mesun famia Jonker ku tabata doño di gobernashon di Antias, e mes tabata doño di negoshinan na Kòrsou i pa kolmo e tabata doño di media tambe. Si bo Pa kue por kolmo. ehèmpel La Prensa, sí, La Prensa ku Bursa Nieuwsberichten tabata dos di e korantnan. prinsipal na Kòrsou, tur dos ta di famia Jonker. Nan ta tin fábrika di sigaria, fábrika di sigá, nan ta tin diferente negoshi mas i nan ta tin masha hopi propiedat na Kòrsou, masha hopi kas ku tereno ku esakinan. Kemen ora ku e sindikalista pidi oumento na gobièrnu, na minister di labor, bo por maginá bo kaba di kiko ta pasa. Pasobra e oumento ei ta bai afektá e mesun politikonan ku ta na mando ei. Kemen e e nan a keda drag on e petishonnan aki pa añanan largu. 30 mei pa hopi hende tabata ta kulminashon di algu ku a kuminsá krese fi den aña seis seis. Na seis seis tradónan a kuminsá fada. Mi di skue un ehèmpel, un mucha ku tabata traha na Spritzer en Foreman tabata gana sinkuenta florin pa luna. Muchunan di pakusi nan no drumi ku e shèf, nan ta keda asina i te dia nan muri na salario. Ta tin kuenta di minimo loon ku ta tin nada ku nan ei. Ok. Tradónan di Westcar, rekorda bon Shell ta tin meta, su meta tabata ta pa kuminsá sera fei den añanan seis sinku bin ariba, Shell na Kòrsou. Anto el a kuminsá vlui af hopi di e tradónan pasobra e negoshi di petroleo a modernisá. Anto dado momento ta ta dje tanto rendabel ei pa e problemanan ku tabata tin na Venezuela, kaminda di kaminda nos ta haña krudo. Ok, ku men krudo ta bini Maracaibo, bini akinan, prosesá bai afó. Ku men Shell ta tin su plannan den su kabes patras ei pa kuminsá sera e refineria. Nan Sí, tabata awor, lay Albert, off tra. Awor, djis pa nos pone kosnan un tiki bai, manera bo a bisa ei, despues di Segundo Guera Mundial, Na seis sinku, seis seis, apenas un binti aña despues ku nos a kaba di yuda e mesun refineria aki, tur e aliadonan ei, inkluso henter e kosnan na Europa ei, inka nos mes den ta, no nos mes, nos tabata bai peligro ke men, apenas binti aña despues ku nos tabata instrumental den e parti di kon e guera ku bo ta bisa ei tabata desaroyá, ku nos por a sostené ku nos refineria ei, ya nan tabata pensa pa motibunan ekonómiko ku no ta bal la pena mas pa keda kinan pa nos sigui desaroyá. Korekto. Anto esei tabata ta pa dos motibu, unu, e problemanan konstante di e instabilidat di e gobièrnu venezolano pa loke ta trata tratadonan pa loke ta petroleo, i dos, dado momentu bo mester Hulanda ta negoshia tas. Asina mira ku su entrada di ganashi ta ba, e ta switch bai hasi otro kos. Ta bon pa bisa ku, mane bo a bisa korektamente, Kòrsou su rafinaderia huntu ku esun di Aruba tabata e dos proveornan di mas grandi di kombustibel pa e aliadonan pa nan por hasi. No no tabata tei e aliadonan lo no a gana guera kontra e alemannan. Tamen danki Dios na e dos refinerianan ei. Pero gerencia di isla di Shell e tempo tabata lay off trahadó i e tabata manda nan bai traha pa Westcar ku ta un dochtermaatschappij di werkspoor di Hulanda. Koppelbaas. No, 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 e tabata koppelbaas, e tabata un kontratista. Anto Westcar tabata usa koppelbaas tambe. E tabata usa koppelbaas dan si. No, pero Westcar si tabata usa koppelbaas. Semper, semper, te awe. Antes existi ma, el a bai fayit na Kòrsou. Pero, um, ke a pasa? E trahadó ku tabata gana un florin pa ora ei, ora e bai traha na Westcar, e tabata haña 45 sèn. Hasiendo e mesun trabou. Ke men di ménos ku mitar di loke e tabata kobra promé. Entonces, sin e kondishonnan ku Shell tabata duna nos trahadónan. E nan a bin hopi diskushon, pasobra nan ta bisa, bon, si mi ta hasi mesun trabou ku mi tabata hasi promé, ku e mesun kolega di Isla keda hasi, di Shell keda hasi, pakiko mi ta bai kobra asina tiki anto pa e mesun trabou? Anyhow, e nan a bin diskushonnan. I Albert, mesun kos permití ku mi a djis un pasa na rato asina aki. refineria. Permití mi djis un rato. Bo sa dikon? Hopi bon ku bo trese koi dilanti, pasobra mi a tende aworati tambe Asina e tin be nos mes ta kue historia duna nan otro un dimension. Wanta nan ta bisa dikon pasobra e temporada ei un yu Kòrsou ta traha un makamba ta traha mes trabou ku e yu Kòrsou pasobra e makamba ta gana mas tantu ku e yu Kòrsou. Na nivelnan ei e no ta asina e tabata e trahadó yu Kòrsou mes di Shell ku e tabata baha anto nan ta yama e tercerisashon mand'é un otro un kompania kaminda e ta paga e kompania, anto e kompania ta paga esun ménos, anto pa kolmo tin be tin intermediadó den dje, ke men di e ta keda bai atras saliendo for di un nivel di trahadó di Shell bai bira un un trahadó di un tersera. einan, pero no tabata riba e nivel ei entre komparashon di trahadó yu Kòrsou ku trahadó makamba. Esei tambe ta tin, tambe ta tin. Mi ta kue por ehèmpel na Riba e nivelnan mas altu. Sí. Riba e nivelnan mas altu. Por ehèmpel, bo ta un yu Kòrsou, bo ta un yu Kòrsou ku a studia vliegtuig elektronika, por ehèmpel, e tin su diploma, e tin su sertifikadonan di akeo, ikeo, tur e konai. Kompará ku un makamba ku no tin papelnan, e makamba ta gana dos bia mas tantu ku nan. Ke men, esei tambe ta, esei ta riba e nivelnan. Sí. Pero esun di di Westcar tabata mas tantu pa e trahadónan obrero i de e kategoria juist di Kòrsou. Oké. Sí. Anto, Ma e abuso even over over Ignacio, e abuso di mes ta mas grandi banda di Shell, pero bo tata over mi tata ta polis, mi tata ta ta den e prome grupo yu Kòrsounan ka bai studia pa polis na Hulanda. So antes ta makamba militair polis ku nan koran. Semper nan a tene abou, pasobra e ta yu Kòrsou. Anto pa zusnan nan regalá nan e ora esku e makambernan kada seis aña, seis luna buitenlandse verlof. Kòrda nos bai ku barku Hulanda ke koe kens antes. Pero promotie lubidá. Abo ku nos tres nos koloki ba bai e mesun skol. Anto tin dje polisnan ku tabata ta haña bevordering m'a komprondé riba mi tata ke otronan tantu un grupo mi ta kere un dies tin ka bai Hulanda e prome grupo Nan tabata haña bevordering sin opleiding. Ke men, Gabi, esei ta un bida mi, chiki. Ke men, ok, sí. Isla Shell tabata e koma grandi, ma e koki tabata wijd en zijd verspreid na Kòrsou e tempu ei. Nos Pa mi, pa mi na, hendenan ta tin e chèns ei manera nan. pa mi na bo un, pa mi na bo un ehèmpel di, si bo kue e parti polisial, Kòrsou su òf Kòrsou na tur mester tabata tin 337 polis. Na momento ku 30 mei a tuma lugá, tabatin 240 polis aktivo. Otronan ta malu òf nan ta na buitenlands verlof manera bo ta bisa awor ei, òf ta tin schorsing. Di e e 204 polisnan ei, bo tin e grupo di 100 polis ku a bini na 1946 Kòrsou. Di despues guera, nan ta yama nan Bosevian Polis, polisnan Bosevian. Dikon se nan a bira un barku Bosevian? Ta ora ku e guera na Indonesia a kabi terminá, un par di sòldá nan a bisti nan uniform, manda nan Antillas bin traha komo polis. Ta tin de gana ku no por a lesa ni Schutter, skibi. schutternan. Esei nan ta mas schutternan? Sí, di, di Hulanda. Schutter. Ja. Sí. Nan a bin Kòrsou ku un barku ku yama Bosevian, anto nan a yama nan Bosevian Politie. Anto esun ku a tira Papa Godett, por ehèmpel, ku ta Gieling, e meneer Gieling, el a muri na Hulanda, e ta un di esunnan ku a bin riba e barku ei. Pero na momento ku 30 di mei mes a tuma lugá, ku 30 di mei den dia, hopi di nan no a sali nan kas. Nan a keda skondí den nan kas te un siman despues di 30 di mei. Di miedu ku nan tabata tin ku nan lo a agredí nan òf agredí nan famia. Mayoria di polis makamba nan no a sali kas. Hopi outi bakamba nan a bòltu Ke men di ta e polisnan yu Kòrsou mester enfrentá e parti di e wanta e masa di hende ku ta bin, anto diferente di nan tambe a nan konfrontá ku esei ke men di ku un poko problema. Pero e ora e bolbe men di polis tambe tempo ei tabatin un karga pisá pasobra ni maske kuantu polisenan mes ta mira ku ta un situashon asosial ku ta bai bin, e parti di nan trabou ku nan mester hasi ta mantené lei ku órden públiko. Ta p'esei mi ta bisa bo, nan ta héroe. Pasobra kòrda bon, e mesun situashon ku e trahadó di West Kari tabata tin, ke trahadó i kontratista tabata tin, nan tambe tabata tin pa loke ta trata salario i kondishonnan laboral, kondishonnan sosial i laboral. Ke men, nan tambe tabata ta mal pagá, maltratá i diskriminá. Ja. Ta p'esei ora ku ora ku komisaris di polis Van Kapen, juist, ora komisaris di polis Van Kapen a yama, pasobra na e momento ei e minister president tabata afó, tabata na New York si mi no kera, um, bishita di trabou. Anto meinta ei nan a yama e vice prome minister ku tabata señor Isa. Anto el a pidi foi trempan, el a bisa nan ke kos ki ta bai sali foi man, nos komo polis no por mantene nan aki. So na pos sinku, so ta tin Pero sinku mil hende oko pa Isa tabata minister di hustisia tambe tempo ei? Segun mi sí, no? Of E tabata no? minister di Bo ta kòrda, no? Hustisia, anto e tabata waarnemend prome minister. Korekto. Pero di E hustisia bai ta tambe, tin no? Sí, sí. Sí. full in charge, Perdon. ok. Sí, a tere aki. Ami mostrá bo pa bo mira. Doshi Por ta bo ta di asina Albert. ki bo ta mira. Un tiki mas Ò mihó. bo dokumentá. Um, e tab, sí, e tabata ta, ah, sí. Anyhow, e tabata di hustisia, anto e tabata waarnemend prome minister. Ja, Mi duna un ok. ehempel. Alblief? Sí, sí, no, dal bai. No, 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 nos no ta papia nada. Wak, e, e gabinete tabata consisti di Primer minister tabata ta Jonker, minister di Justicia tabata ta Isa, minister Petrona, bo ta kora Ernesto Petrona ku despues Petrona. Che, di, na Aruba, na Aruba, di Aruba. tabata ta minister di Financiën, bo tin minister Tromp di Aruba i Bujon tabata minister den e gabinete. Tin ocho minister. Sí. En todo caso, um, pa mi dis duna un recuento chikitu, el a pidi, el a haña sosten. Pasobra ke a pasa? Na e momento ku 30 i mei a tuma lugar na Kòrsou, na ta tin dos yu di presidente Caldera na Kòrsou, dos yu muhé di vakashon. Anto ora ku e kos a tuma lugá, Caldera no ta tin kontakto ku e yunan, por haña kontakto ku nan. El a yama sekretario di estado merikano, anto huntu ku Merka, Merka a disidí di pone dos barku di guera disponibel fo'i Puerto Rico pa bin Kòrsou i Venezuela a pone kuater barku di guera disponibel. E nan a bisa gobièrnu ku si nan no haña sosten, si gobièrnu di Kòrsou no haña sosten di militarnan hulandes, nan ta bin yuda. Nan a para ku e barkonan ei di awanan teritorial te dia tres di yüni. Men imaginá bo kuantu dia para einan riba un standby. Aeropuerto tabata será, pero asina mes nan a duna permit pa un avion venezolano por a ba piki e dos yunan di presidente Caldera bai kuné. En todo kaso, Albert, E bai maar promé grupo patras. di. Bai maar, Albert, bai maar patras. Eh, Ah, sorry. bo ta mucho riba e scherm. Ja, Sí, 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 sí. awor está Sorry. abo. Dal bai, sorry. Um, así que no mami. Juist. Sí, Um, no, Ja. de wabo dame no. Kiko a pasa? Um, na e momento ei, e gobierno a yama Hulanda, Hulanda a duna permit pa saka shen soldá for di kazèrna na Suffisant. Mi sa ku bosan ta kòrda, bosan bosan mester ta kòrda, esnan mas grandi ku mi. Ja. Ta tin seis Tempu te ku te helikòpter, keda. loke ta keda bira shete ora di anochi dia promé, dia 30 di mei. Promé ke sende Ja. punto Te peligró. keda. Mhm. Ta tin seis helikòpter na kazèrna na Suffisant. Bosan ta kòrda kila? Seis helikòpter chikitu. Kòrsou ta tin seis helikòpter. Sí, sí. Ta tin seis avion tambe di guera. na ato. En todo caso, nan a saca e pelotonnan di Yu Kòrsou. E tempo nan a sema nan Antmil, Antilliaanse Militie, awe ta Curmil. Eseinan a bai Seri Pietermaai pa warda e grupo bini fo'i Nieuw Haven. Anto un, un peloton di hulandes a pasa di otra banda Um, Gabi ta korda, por ehempel, nos amigu Oswin Sambo, ta ta recherche. E ta un de snan ku, ta korda de un atraco na Tirebo, ta korda? Anto, e ta ta bijstand e tempo ei, anto de grupo, en bijstand, pero di Antilliaanse militie, no? Que men ta paraat. Na bij otro banda, anto na Punda bo ta tin otro grupo di e soldanan ku entre otro Boy Elizabeth, ku ta ta hefe di security na isla. En todo caso, un grupo grandi di hende asina. Um, kiko a sosodé rondó di tur esaki? Drie Unda bisando kruisen esaki? centrale post, gaarne versterking, anders zijn de gevolgen niet Esaki te ta feo overzien. Sulvaran. Beseft u het goed en Sí, pero stuurt bai zo niet versterking. ahí, no. Ze zijn door het cordon doorgebroken en ze gaan in een horde naar de Mi te kere stad. bai bebe tempura. De geweldsuitbarsting Ja. Esei ta feo, de fondo feo. Esaki, esaki ta un beeld live di, de fondo feo Sulvaran. Ambu, mi ke men di, um, tradó i ta nan táctica, so el a pidi pa nan por a tira den laira, na Nieuw Haven. Ora e manifestantenan tabata bayendo ariba, anto ora di mes nan lo plama, nan lo sigui bin ariba te pa yega pa um, un serie di bergaldenan. Pero kiko a sosodé, Nacho? Ora ku e grupo a yega seri al bergalte nano, puno ku otro banda na kandela kaba. Sí. Ke men e e kuenta ku e yu Kòrsou a kima no ta bèrdat. Bon, ta tin par yu Kòrsou den nan. Pero e guera entre e palestinonan ke e hudiunan. Pasobra Israel ta hudiu. E guera ei a wòrdu probechá dor di e dos gruponan ei. Pa kima Kasi propiedat di 90 por otronan. shento, juist, 90% di edifisionan ku a kima ta edifisionan di e hudiunan. Oh, 90%. oh, oh. Ta tin uitslaande de brand, ke men di kandela ku a pega otronan banda di dje. Bo mane? Pero e, e, e Tauber, por ehempel, ta un edifisio ku nan a kima na tur kuater huki, p'e kima sigur. I no lubida ku Korant Amigu ta di Iglesia Katoliko. Sí. E drukkerij ta pegá ku kas di Monseñor. Sí. Ku ta pegá ku Martinez Gesteeg, ku, ku, entre Martinez Gesteeg ku Hotel Americana. Sí. Sí. Nan a kima tur. Sí, ke men di, um, den e teoria ei, de teoria ei bo ta bisa manera nos a bisa, ta tin un um, esu legítimo ku a sali for di e um, um, desigualdat i e situashon sosial ku tabata biba tur e tempunan ei. P'esei mi a bisa tin di mas dimenshon, ta tin dimenshon polítiko tambe rondó di dje, pero einan bo a bin ku un ángulo di kaminda ku situashonnan internashonal eksterno a por òf tin indikashon ku nan tambe tabata faktor den un parti di e loke ke sosodé ku ta bo por mira lòs for di loke ta sosodé for di pos vijf bini te na Seri Pietermaai bai kaba den Punda. Mi a komprendé esei asina ei? Albert? Albert no entende bo. Albert. Seguro. Seguro. Ke meni, um, ta bon pa bo sa ku na momento ku 30 mei tuma lugar na Kòrsou, manera semper. Sí, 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 sí. Sí, nada. Manera bo ta bisi. Situashon Okay. externo ku a un rol determinante den e Mi, mi tende bu? Hallo? No, no, papia bu, tabata papia. Você não escucha me? Sí, nos escucha bu. Awo que atrobe, sí. Awo que sí. Awo que atrobe. Awo que atrobe, sí. Mi te, você escucha? Sí, papia bu. Ah, ok. Ah, bom. Lo, lo que, lo que ta pasa ta, manera bo bisa Nacho correctamente, situacionnan externo, internacional. Ay no, el a kai afó mes. El a kai afó mes. No sko ku mi awor ei. Pero en berdad, wanneer bo a bisa Nacho, segun mi den tempi 30 mei ta tin mas di e opstand nei na mas pais. Un ta kinanan so. Anto por ta Albert por duna nos e overzicht ei den Caribe y cuanto pais mas Sí, ta tin. pero sí, e ta drentando bek, pero e Ba cosa bin ki bek, ta, Albert. Ba kai ma afó. nos a bisa Peter Frank, Sí. bon, ba kai afó. Sí, no, bai bek trobe pa riba e parti ku bo ta bisa, di e parti di situashonnan eksterno, internashonal ku tambe tin bia hende ta aprovechá. Pasobra e cosa ki tabata hopi tempu bai, por ta tin ku gruponan di otro interes Tambe aña ku nan no ta preparando i ku ora e momento a yega, a bin un oportunidat di oro pa nan ehekutá nan plan, anto pa e bira keda parse manera tabata parti di e totalidat ei. Mi ta mi ta duna un similaridat, mi ta bisa bo ta mesun kos awoki, pero bo ta kòrda un dia ta tin e wèlga general ku nos a tin di sindikatonan, tur hende tabata atendé, di repente bin un kimamentu di Centro Pro Arte. Obra bo Fris? No. Bo ta awor un rato na. Ja, bo bo ta bek na. Sí. Albert ta bai bin. Bo ta bai bin Albert. No, mi te. Bo ta bek. Sí. No, ma ma ba tende ki mi bisa hoy? Okay. Den tur, den tur um, accionnan Sí. grandi, masal, ta bo ta ñabu ku e posibilidad ku otro interesnan, ku otro gremionan, ku tin otro propósito, ta hasi uso of mal uso di un situacion pa nan. bringa nan guera, laga nos bis'é flat. Anto bo mir'é tur kaminda, bo mir'é si nos bula bai na Hulanda ora ta tin tur e manifestashon di e e boerennan ku tur eseinan tin infiltrante manera nan ta bisa. Boeren, awoki ku Palestina ku Gaza meun kos. Tur kaminda. I na Kòrsou aki tambe nos a mir'é den diferente e tempu. Ta kòrda e tempu ku ta tin pa e wèlganan ku nos a tin grandi di sentralnan pa apart despues di indexering a bin pa subimentu di kosto di bida ku ta tin i den punda ta tin eseinan. E kosnan a kuminsá masha bon den seno sindikal Despues nan a transportá pa otro gruponan ku tambe ta bin. Ke men desun di 30 di mei, komo ku esnan historiadó di e tempu ei no ker a bai busk'é mas leu, abo si ku hasi bo investigashon anto bo a kone bo koraborashonnan por yega na un konklushon ku akinan si bo mira nan separá ku e loke ka movishon ku a kuminsá di Post 5 bai Pietermaai bai yega den Punda ei, E otro ei tin manera un mesen link kuné pa loke ta e parti ei di e origen di e lantamentu sosial. Korekto. Awor, ta bon pa mi bisa ku, ora bon, e 30 i mei tabata un resultado ku tabata a kuminsá for e 58. Bo ta kòrda e lucha di Fidel Castro kontra Batista na Cuba, despues a bini e parti di e sanshon e Cuba Missile Crisis, e crisis di misilnan na Cuba. Despues di esei a bin morto di John F. Kennedy, a bin morto di Malcolm X, a bin morto di Robert Kennedy, a bin morto di Martin Luther King. Tur esakinan tabata ta consecuencianan di desaroyonan mundial cu ta tin e momento ei gande. Y manera semper Corsou ta e resultado ta e ultimo. Tal bes na 2018 cu ta tin e crisis bancario, nos ta ta afo, te na ora tur cos a caba ya banda, seca nos a cuminsa. Mesun cos a pasa cu cu Covid 19, cu nos a ñete banda di 2021. Ke meni, en todo caso, tabata tin asina tanto cos cu ta por mustra bo cu semper nos ta na final di e, na, na e rabo anto di e problema. Den e caso aki ta mesun cos. Ke men, 30 di mei, bo no por wak nunca aisla como un lucha solamente di trahadó cu tabata worde oprimi, un lucha di igualdad den pago, e tabata ta un consecuencia internacional. Y no por pone placa solamente a kima na mes propio lugar. No por, bo no por pene down riba ku ta yu Kòrsou a kima su lugar pasobra e ta malkontentu. Ta tin eksploshonnan ku el ekstremista a kima pasobra a yega momentu despues dje rabia ku e tiramentu eseinan ta gasolin riba kandela pero ta tin otro fokonan ku a kima pa otro interes. Nacho Albert Vries. Claro. Real. Esei, Albert. esei ta e kos ku meni ku nos no por, esnan ku no sa ta keda ripití loke, mane mas splika no, un promé ya. Nan ta ripití loke ku Ame Vries? Bo, bo Ah. sa, na, Albert, Bisa Albert mi. Nacho, bo tambe ta Vries onzo. Po, Mira aí. Bo ta na ta, ta, ta mi tin frigidaire, sí. Ta Angel tin frigidaire. Ta Angel tin freezer. Paga tur, paga tur otro koi internet. Ami ta tin bia pasa mi telefon ta stream mi kiko kiko. Het ma Ta riba freeze, telefon mi ta. Kita tu kos laga bo computer so que sende riba internet. E Ta, television tambe ta no por riba sende telefon mi hopi. ta paso riba computer mi por a subi. Mi ta paga e ya. Amo Sí. paga tur otro kos, entonces reloj era bon. Es awe, awe di nada, de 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 de. Esaki so, computer so. Ok. Pa evita atrobe, Ja. que ta freeze. Ok. Well, anyway, Um, dan nos dal bai. Sí, Albert. Daar Sí. bai. Albert, Awor ki- interesante. Sigui, amo. Awor, Interesante. kiko, kiko a pasa ku dado momento nos tin ku tene kuenta ku um, manera mi a splika na kuminsamentu, e, e guera no tabata un guera kontra di un pago igual so, e tabata un guera kontra di e diskriminashon rasial ku tabata tin. Koló tabata un Sí. ròl determinante na Sí. skolnan, na Sí. chòl, abo make mi, Gabi Sí. make mi, ame make mi. Mhm. Na skol, Mhm. bo koló ta E determiná den humiyashon. kua rei bo ta sinta, ki tipo di edukashon. Sí, alblieft? Sí. Ki tipo di edukashon bo por sigui despues? Ta ta e ta wòrdu determiná pa pa koló, situashon sosial i bario kaminda bo ta biba. Sí, esei Religion, ta religion. te den añanan setenta ainda esei tabata asina. Albert, religion, no lubida. Ta hopi kos Religion tabata ta tambe. No, religion. Albert, sende bo lus, Religion sende ta bo e lus. base di tur guera na mundu. Albert, sende lus. Bo ta manera den skur ei skondí un Sí. kaminda. Wak, ami, ami por sende lus riba mi, mi por bir'é. Beter Dios sin Si mi sende baratia esun aki dia den, e ta nan bira aki. muchu Chekoi. kla. Wara, wara, wara. Pero Nacho, even, religion name no, ama bai op het Zwijzer, op het Zwijzer de protestant, um, ta tin tambe hendenan bisa descendiente ingles y nan ku tabata protestant of misa evangelista, hopi makamba y hudiu, e Frater, tempe frater no ta tin ku yugo seur, katoliko, frater no ku bo seur. no ta drenta e tempe, e tempe. No, pero te ora bo ta católico, frater cu suer ta decidi ken ta bay huishoudschool, ken ta bay ambachtsschool, ken ta bay um, pasa bula klas bay um, Sint Thomas, onderbouw, ken ta bay mulo, ken ta pasa bay HBS, mesora. Ta nan ta decidi pasobra ta sistema uh, di religion ta tal. E ta decidi na misa, e ta decidi uh, na school, e ta decidi na bo casa tambe. E E ta bèrdat, grondlegger, anto e grondlegger, den, den por un rato, Albert Nacho, e grondlegger di enseñansa na Kòrsou despues di liberashon di esnan esklabisá tabata Monsignor Nieuwindt. Anto ku e ta dokumentá kaminda e ta bisa e hendenan aki, desendiente di Afrika, no por siña, nan no tin kabes, nan ban leitan op pa traha ku kos di man. Dus huishoudschool i LTS pa nan por traha pa hende blanku, paso nan no tin kabes. Anto esei a keda eigenlijk ainda e ta un tiki ku mayoria di nos yu Kòrsounan zogenaamd no tin kabes pa siña, ata nos tres aki, nan tin ku bai LTS. Ami a nans krese mi hubentud den pen, kaminda tur hende ta bai LTS, mi tambe kier bai LTS, pasobra bo kab'é bo por bai nabegá, bo por bai traha den gego, nos tur kier bai LTS. Mi tata ta velu, bo kab'é ta bon. Ami a bisa no, pero bubi mi ruman grandi ta tempu ta HBS. Ta ta skol di, sorry e palabra, skol di amateurs. Ta skol di amateurs, ami ta bai na, mi ta skol di hòmber, LTS, barbel, tatuaje, hòmber. Anto esei ta ta den mi tambe, nos tur. Eigenlijk, aunke mi ta protestant, mi ta bai op het Zwijzer. Ok, pero awor ki, Albert, lo mi ta ke pa nos lo ke tin bai buska modo di centralisá e par, sintetisá e parti di e historia, e dimensionnan, e e kosnan ku un ròl, e otro kosnan ku no a wòrdu kontá, e otro kosnan ku no tene ni kuenta kuné, anto ku pa nos yega na, bon, 30 di mei ta ta einan e uprising, social uprising ku nos a konosé den e konteksto mundial, den e situashon ku ta ta, e investigashonnan tur ku bo hasi a duna ku nos mester kuminsá mir'ele den e forma ku no ta un kos pará riba su so, sigur un kos pa bo denigrá, ponele riba kimamentu so, ponele riba rabia so, pero pone ku ta henter un sistema ta tin, bo papia di sistema di gobernashon ku ta tin, ku ta un olargarkia, oligarkia, un sistema institucionalisá den gobièrnu, komersio, inglesia i tur interesnan establesé. Gevestigde orde manera nan ta papia tabata determiná ki bo kalidat di bida ta ta, ki bo posibilidatnan ta ta, i einan ta ta bini esunnan djafó ku ta determiná kon bo tin ku wòrdu tratá. Anto eseinan tur a redundá den ku bo dignidat di hende ta yega un momentu ku e ta rebeldiá i e inhustisia ku bo tabata pasa ta bisa wou a yega un momentu ku mi tin ku hala un strepi. Anto ora e ta lanta lidernan ku ta kana dilanti Anto nos tin ku menshoná nan, defuntu Papa Godlet, tur esunnan, Nita, Brown, Bebe Royer, Erwin Kunze, Onakui, tur tur hendenan esenan ta lidernan sosial, ta lidernan sosial, no no sindikal so ku tabata kere ku a yega e momento pa boost nos balor propio pa nos por bin ariba, anto el a kuminsá kana bon Despues di e parti di falta si, mi ta kere liderazgo yega un kaminda ku nan ta tin mas den man. Ki direkshon ku nos ta bai? Infiltrantenan. ku tambe a drenta den pa otro motibu, polis pa fuel aki banda tene tur interes i konsentrashon di polis aki banda pa aya banda kos por sosodé manera Albert su teoria ta. Anto e ora ei bo ta bisa wèl e tabata un hecho nos a sufri komo komunidat bou di dje masha hopi ku te awe e no haña e lugá kaminda mester ta den historia. Nos a pasa un trayekto kaminda a purba hasi hopi kambio despues ku a bini ku bon kambionan pero ku despues a bai pèrdí. Paso a bin tur e otro reformanan despues na 2000 sigui mi ariba ku te awe unda nos ta pará. Ke mende mi ke pidi ober pa duna un síntesis ke ke laga tras p'e parti di e historia i ki lugá Den su investigashon e ta haña ku mester duna e fenómeno ei ku a tuma lugá den nos komunidat sosial ekonómiko, anto ora pa nos bisa un tiki un parti unda nos ta pará i unda nos ke bai. Bon, loke a pasa ku 30 mei ta ku na momento ku el a tuma lugá ei, bo sa ta manera bo a hala un liña, bo a hala un liña pa separá pasado pero bo tin ku bai prepará un futuro. E presente ta ta 30 mei. Si ta e presente. Nos a separá pasado ke presente ei. Awor e futuro el a kambia pasobra no ta tin guia sufisiente. E sindikalistanan tabata será. E um, tradónan ku a lucha tabata será. E un di e lidernan a muri un morto straño ku ta Amador Nita. Um, dado momento no ta tin guia pa e, e, e lucha ei por a haña un kontinuashon ku eigenlijk lo tabata tin un resultado mihó pa e pueblo, mihó ku loke nos tin awor aki. Kiko mi ke men ke esei? Um, E lucha ei den tur pais a tuma luga di un forma of otro, pero el a wordo guia despues pa guiadonan cu a canalisa e proceso pone e pais a subi di nivel bay para na un otro estado. Akinan ke a pasa? Nos a nos a haña mas libertad cu na final a bira libertinahe. Ta duna un ehempel, manera bo mes a bisa, E salarisnan a kambia drástikamente pa motibu di e lucha di 30 mei. E kondishonnan sosial a kambia. Yu Kòrsou por a haña bùrs pa e studia afó. Yu Kòrsou por a yega na posishonnan haltu den nos komunidat kaminda no tabata ta por promé. Yu Kòrsounan a kuminsá haña un standaard di bida mas elevá. Pa motibu ku nan tin mas moda pa hasi mas tantu kos. Sindikatonan haña regalo di Hulanda, e AVVC kantor ku ta awe ta SSK ei, Hulanda regalá nan e kos ei, dilanti Santa Bòrta ei, por nada. Bo ta kòrda? Ke meni, dado momento tur esakinan tabata desaroyo, nan kuminsá a wòrdu Nos guiá. haña gobernashon den nos mes man tambe. Nos a kore ku tur Ora loke bo kaba kòrda riba gobernashon tambe ku nos haña den nos mes man ku nos. No, nos a haña no. Artifisialmente wòrdu kreá. Dikon? Na e momento ku 30 mei a trabi tuma lugá, e elekshon ku ta tin despues ei, e mesun Partido Demokrata gana. Kren, e, e hendenan ku tabata ta kuminsá a guia e pueblo pa Sí. konsientis'é no a logra. Entonces, si nan a logra, anto e demokrata no a gana atrobe. Esei ta uno. Dos, bo a pone un prome minister Ja. koló skur, Ernesto Petrona. Um, e ta skur di pafó. Bo a pone un gobernador skur, tabata Ben Leito. E tabata Leito, skur Leito, di pafó. Leito. Bo a pone un gezaghebber koló skur. Gezaghebber. Ku tabata Kebelaar, ku tabata pretu di pafó. Tur tabata kasá ku makamba. Aha. Tur tabata ta mas makamba ku nan kasá makamba. Ke men enkele Sí. ta un kosmétika a tuma lugá, kosmétika, dor di E parti ei. Pero pone despues e elekshonnan despues ora a bin Frente Obrero lanta ku a bini ku a haña na Eilandsraad i na Staten representashon ku eseinan, e nan a kuminsá ku den e parti ehekutivo i den parlamento nos a kuminsá haña por esei otro hendenan. Ke a bin un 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 otro un direkshon ku ta bai pa loke ta poder polítiko tambe, e kambionan a bini mas despues. Su nan kosmétiko a bin promé pa tapa e bise pekadó. Despues a bin e parti ku e pueblo a realisá ku e tin ku skohe su mes hendenan pa goberná su pais. Sí, esei a bini den aña 74 bin ariba, kaminda ku bo a kuminsá haña. mas e Yu Kòrsou a kuminsá haña mas rekonosementu pa su mes Wancho hendenan. Evers na e tempu ei, Bo 70. tin Wancho Evers, pero kòrda bon, nan tur ta tei promé tambe, no? So nan tabata Sí. tei Sí. promé, solamente nan tabata low profile pasobra ta e grupo di oligarkia di mas altu tabata dirigí nan. No, e Antillean Conspiracy, e konspirashon demokrat antillano tabata te pone ku nan no por a haña poder polítiko manera mester. Ei bo ta. I no lubidá un kos hopi importante, por ehèmpel den kuerpo polisial ta tin un kambio drástiko. Un kambio drástiko. Por ehèmpel, link. Link ta e mobilofon ku nan ta komuniká ku otro ei. E lenga ku tabata wòrdu usá promé ku 30 mei ta hulandes, puru hulandes. Manera 30 mei a pasa por a papiamentu. Tiki tiki el a bin kambia. A bin a instituí un grupo pa bai studia na Hulanda pa bira brandweerman, pagadó di kandela. A saka brandweer for e polis. Ambulans tiki tiki paulatinamente tambe a sali for di kuerpo polisial bai bira GGD e tempu ei. Migrashon, imigrashon i asina Imigrashon hopi tambe. mas oneigenlijke politietaken nan tabata Juist. yama nan. Na, anto tiki tiki ta tin un desaroyo ei banda. Pa loke trata refineria, yu Kòrsou a kuminsá haña puestonan klave, lokual no tabata ta promé. Nos a haña un direktor yu Kòrsou ku tabata ta Gilbert Wawu. Aha. Bo sa kuantu nan a kome? Makamba pretu ka sa ku makamba. Ah. Sí, pero awor e oyente, awor e oyente pone bou verdad. Sea, awor e un, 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 un vidente a pone bou na verdad e concentracion di poder cu e director di Shell, hunto cu obispado, cu gobernador, ta nan tabata tin e parti di um, for di Hulanda e instruccionnan cu lo bini of cosnan cu mester bay Hulanda, con ta structura e control di poder. E tres personanan ku bo a menshoná ei, gobernador, obispu i tambe direktor di Shell, Direktor di tabata e Shell. tres hende mas poderoso na Antias. Nan palabra ta lei. Sí, director di Shell, obispo ku gobernador. Nan ta nan nan te último palabra. Si nan bisa bo sí, ta kla, si nan bisa bo no, lo bo bien lubida. Lubida. En esei el a keda mantené su mes pa hopi tempu, anke ku tiki tiki, paulatinamente, ya, Shell no t'ei mas, pero gobernador su ròl tambe ta kabando tiki tiki i tambe obispado su ròl di di poder ei tambe ta kabando. Bo tabata sa ku Promé ku seis shete tabata tin 12 direktiva di skol katóliko na Kòrsou. 12? Direktiva di skol katóliko. Seurnan di Schijndel, Roosendaal, padernan. Ah, kada un ta tin nan, nan, sí. Oh, kada un ta tin nan. Seis shete, e proseso Kada un ta traha sèn tambe for nan. 12 a uni bira RK Schoolbestuur. Sí. Ah, ok. Awo, sí, awo, awo, gradualmente, mi ke kuminsá bai un tiki riba kon nos ta awe. Pasobra e tempu ei ku tabata bai pa pago igual, trato igual, pago igual, orarionan di trabou ku ta tin garantia pa siguridat di trabou, no na kompanianan ku poko poko a kuminsá e tempu ei a kaba ku tersiarisashon, ku mandamentu na kontratista i despues ku kòpelbas ku esunnan ei. Anto ku e rekonosementu di e sindikatonan ku no ta tei ku poko poko a haña forsa pasobra sindikatonan a kuminsá sera CAO-nan, kuminsá drecha kondishonnan di trabou di sierto sektornan, keseinan. Anto ku awe despues a bini na 80 a bini medidanan di austeridat, a bini hopi kambio, tantu den sektor públiko, den sektor privá. Den añanan 90 atrobe ta tin tur sort di kambio, kuminsá ta tin luchanan pa indeksering, luchanan pa igualdat di hende hòmber ku hende muhé ku ta hasi mesun trabou, luchanan pa hende kasá i no kasá pa hasi mesun trabou. E men di ku kos a bin ripití den e otro forma atrobe, manera ta den un sírkulo ku un sinuida E ta keda kana bai bin subi baha i ku bo ta haña ku awe nos a yega asta ku despues di e fleksibilisashonnan ei a bin asuntunan di kontratonan di sero ora, nul uren kontrakt, a bini ku e ta lanta bo mes empresa anto bo no tin mester paga e primanan anto bo ta haña bo sèn den bo man, a bin kuenta awor ki tin. P'e flexibilisacion awor ta 48, 45 te hasta 48 ora bo por traha tambe pa pa siman. E parti di e ley di e reconocimento di e referendum, reconoce sindicato, spe ora cu nan por mustra cu nan tin e e mayoria. E parti di cu awe ainda e trahador, anto a bin otro fenomeno, companianan cu tabata bay faillit keda sin paga nan prima, tene retene prima di cesantia, keda sin pag'e, ba bay bira faillit, anto fondo di pensioen lo mester a paga eseinan, tur e fondonan social cu poco poco a sla nan ey, y e hecho cu e trahador ke tu bay ainda no ta preferente no tin e derecho preferencial den caso di faillisement. Anto, pa colmo, tin riba mesa tambe e landspakketnan cu tambe ta contene reformanan laboral cu ta bay bin. Ke men di si nos a mira di seis nuebe a bin ariba tur e cambionan cu a bin bay einan den e transcurso e cosnan a keda bay riba ola bay riba bien abou te awor ki ta den ola abou trobe. Kiko nos por bisa awe 55 aña pasa awor aki? Bo impresion di einan y ki bo ta kere lo mester ta e futuro? Bo sa, si mi wak nos situacion den momentonan aki, e ingredientenan cu tabata tin na 30 mei, of prome cu 30 mei, ta casi igual. Manera mi a bisa awor ei, e lucha di igualdad, e lucha di color, e lucha di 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 un situacion social. Um, mi ta duna un ehempel, no? E tempo ei, e lucha contra di macamba, pasobra e grito di 30 mei no tabata solamente, no pensei ta bon pa mi bisa esaki, no tabata solamente pago igual pa trabou igual, e tabata ta bati e macambanan, bati e cacho e gobiernonan, bati nan cu pieda, anto hasta ta tin grito di mata nan. E ta, e, e, hendenan cu a cana den e lucha por bisa bo. E lucha tabata ta contra e hulandes europeo pasobra e tabata ta oprimi Hopi, den hopi aspecto, tanto den enseñansa, tanto den Nan iglesia. tabata abusá. Bisa, Nan tabata bisa mane, bisa mane ta, nan tabata abusá di hendenan. Abusá, juist. Anto awor aki e chef ta cambia. E no ta e hulandes europeo so, pero bo tin e ilegalnan tambe di paisnan cerca cu a drenta E nos país, competencia tuma, Juist, tumando trabou di nos hendenan over. Anto e hende mes, e trahadó ta man mará, pasobra e no por hasi nada. Pasobra e, e desishon mester kai den gobièrnu, ku no ta hasiendo nada pa ku esei. Ke meni, un yu Kòrsou di ku drenta un supermerkado mira e lugá yen yen di trahadó stranhero, anto su yu muhé ku a kaba skol ta na kas sentá ta kobra understand. E kos ta peligroso. Albert, Ta bisa awe. no solamente esun, esun ku bo ta bisa ilegal ei, esun di estranheronan ku ta traha den tur sorto kaminda, pasobra bo mes sa, tin sierto kaminda establesimentu ku bo bai, si ami semper ta bisa nan tene ki aki nan na Kòrsou ta papiamentu mi ta papia. Sí, claro. Siña esei bo hefe òf mi ser siña bo, duna bo un kurso promé, e koke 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 mi ke. Ei kiko di puntra bo kolega. Pasobra tin un par di kos, anto ami no tin nada kontra di pasobra hende mester traha. Ami ta kere ku hende ta traha honestamente bai bin. Esunnan ei ku nan ta bai, pero e ta den un kaminda institucionalisá awo. Si bo mira por ehèmpel loke ta sosede na Sandals, ku kompañero Valpoort ta trese dilanti ku nan ta sulu. Mi a tende GB Parlamentario GB Doran tambe ta bisa kon ta introduci hende bin traha como bartender anto nochi na mes tambe ta entertainer. Ta tur sorto di structura ta bini pa no den e ilegalnan so, pa legalisa un structura den cua bo ta bypass e trahador yu Kòrsou. Claro. E ta peligroso, Nacho. E ta peligroso di con nos, nos no por calcula, incalcula e resultado si esaki sali fo'i man. Pasobra loke a pasa 30 mei, mi ta dies duna un, mi ta quote loke Amador Nita a bisa den un conversacion cu e tabata tin cu Gezaghebber Debrot. El a bis'é cu Si no atendé ku e problemátika ku a okashoná 30 di mei seis nuebe di un forma diligente, anto si ta un pleister nos a pone riba e herida anto p'e sigui, aki dies añ ami lo no t'ei i por ta bo tampoko. Pero e loke ku lo bai sosodé, no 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 esei ta un quote di Nita ku Debrot den nan kombersashon. No spanta Gaby, no spanta, no spanta. E kos aki ta mata mi tòg. No. Kens. No, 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 no muri, no muri. Pero. El a bisa ku e loke ku ta bai sosodé ta un gewapend verzet. Gewapend verzet ta un lantamentu pero ku arma di kandela. Ora bon, nos tin ku realisá ku na e momentunan aki riba kaya tin mas tantu arma ku tin den depot di kuerpo polisial. Riba kaya. Kemende si algo asina mester sosode ta hopi morto lo kai. Anto e polisnan dje wor aki no tin e no ta e polisnan di e tempo aya ku tabata ta tene kuenta i nan tabata ta mas diligente pa ku arma. E gainan aki hopi di nan ta trigger happy. Bo mane bala bai bala ta bin. Bon, né? Ke meni, nos tin ku tene kuenta ku eksploshonnan aki no kada 60 aña ta sosodé di nobo. Kada, ta un siklo e ta. E, anto, wak historia di rònt mundu, ta un siklo ku ta bai i bin. Den momentunan aki na Cuba tambe ta lantando kontra gobièrnu. Nos tin mesun guera di 60 aña pasá na Palestina ku Israel den momentunan aki. Ken, wak, tin kos ku bo no por sali for di dje. Historia ta ripití, anto si bo no siña di dje, e ta obligá bo pasa den dje di nobo. P'esei ta pasa ku historia. Anto na Kòrsou nos no ta konsiderá historia komo algu importante i relevante, nos ta konsider'é komo koi kèns. Pasobra segun nos, e nos ta mas sabí ku hende ku ta tin promé ku nos. No. Defunto Pepe Roy ta bisa, Historia ta mama i maestro di nos destinacion y nos futuro. Bo no tene cuenta cu no ta bay. Awor ey un un vidente tambe a pone cu e parti di abuso laboral a bira manera structura, modernisa, anto cu e ta tuma luga, bo ta tende tur caminda. Mi ta kere experiencia cu bo tin den e parti di sector, por ehempel, di di seguridad, security, den na na supermarketnan bo ta mira y eseinan ta cosnan cu nos a mira ta generalisa pero e ta drentando structura den sistemanan di hotelnan cu nos ta nos ta nos nos ta trece nos mester di e desaroyonan ey pero manera nos ta bisa ki beneficio ta trece pa nos mes pa nos mercado laboral pa nos hendenan y pa desaroyo di nos hendenan awor Por bisa cu ta gobierno di turno manera e oyente y su opinion ta of vidente, pero ta hopi aña, nos tin 20 pa 30 aña ta bringa por ehempel p'e ley di referendum, el a papia di reconocimento di sindicato. Te men tur gobiernonan di turno no a logra of colectividad, no laga nos pone riba gobierno so, e totalidad no a logra entre di sindicatonan, gobierno, comercio, pa nos mercado laboral tabata un mercado laboral cu p'e historia cu nos a tin di e 30 di mei durante di e 55 añanan aki cu awe nos por bisa tin mas garantia, tin mas stabilidad, tin mas siguridad y tin un manera cu esun cu ta trahador local ta sinti cu e ta wordo balora, cu ta tene cuenta cu su derechonan, cu ta tene cuenta cu un balansa cu mester tin social economico entre di e loke cu ta genera na entrada y e produccion di e trahador y e reconocimento cu mester y su remuneracion. Ta mende den e cuadro ey pa mi duna e parti cu ami ta mira cu nos no a logra di tene e loke cu a duna nos un caminda pa e desaroyo di un mercado laboral cu hendenan di akinan cu ta haña un trato cu ta husto, cu ta haña oportunidadnan igual i ku ta wòrdu respetá komo trahadó i ku nan tambe por probechá di e lokenan ku e ekonomia ora ku e ta drai bon, ora e empresa ta drai bon i ora ku nan tambe por biba un bida desente. Manera nan ta bisa esun di ILO, e decent work, e kondishonnan di trabou bou di kua hende mester traha ku no a kambia. Ke men di esaki nos tin ku tum'é komo refleho awoki di 55 aña kiko nos ke pa e próksimo sinku aña aki ora yega hasi 60 aña nos ta pará ku un merkado laboral kaminda e trahador lokal ta sinti su mes ku e ta konta i ku e ta apresiá. Ja, ma esei tin di haber un tiki ku nos mes tambe. Uh, mi konosé un pareha aki den otro banda hoben. Uh, tur dos a pasa Um, selectie na primer na e lugar, si trabou. labor, Sorry, ta desaroyo bai. laboral tabata tan importante pa cualkier gobierno, nan la pone un secretario de estado apart p'esei. Sí. E dos hóbennan ki un ratu, e dos hóbennan ki tur dos a haña trabou na un dje hotelnan grandi ku a bin kinanan último añanan. E hotel tin un random drugs test. Tur dos a sali positief pa pitu, mi a komprondé. Nan ta haña standaard tantu luna pa nan stop. Ah, no, no. Ora bolbe Kaba, hasi e no test, ora skuchando. bolbe hasi e test, Ora bolbe a hacer test, e homber a sali clean. Gabi, bo ta ahí? Ah, Ah, sí, bo ta ahí? sí. Sí. No, no, Anto, Gabi no sa eh, escucha. Anto e, e pareha, e mucho muhe, a bolbe sali positief, anto nan a kita fe trabou, anto su pareha a bin Kwan- papia ku mi, mi papia kuné, ma e mucho muhe ta bisa nan bai fleet, e koi kens ku nan ta pag'é lei, pone traha den weekend ku di fiesta, E ta kueda ku e su job den bed and breakfast aki na otro banda e ta gana do tres bia mas tantu e ta traha ora e ke dus e hotel So, ok. grandi nei a sa ta dus ta depende bo mentalidad e guy a hasi bon uso dje e momen moment in time pa por fin el e ku Michael ku ta kosta tantu sèn ora bo ni trabou su pareha ta bisa fòk na ami no mi no ti stop Pa, Ok. no, no, no pa e pitu, pero pa e abuso laboral, pone trate laat, ku e bus, tin vervoer ma comprende, si nan meta transporta, paga, paga malu, overtime ta kore mano ese ta, tra di fiesta, dus e ta prefera keda riba su mes, tin dia ta tra, tin dia no ta tra, gana mas hen. Ke men, e ta un tiki mentalidad tambe, no? Caminda Ok, ku e homber pero ta bai esei nan pa ta, seguridad, seguridad, e pareha ta bisa no, Ami ke mas sèn pasobra mi tin ku kiko, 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 kiko. Sí. No, ok. Um, esei na kasonan individual, naturalmente, mester traha pasobra ta un kos ku sindikato tambe bisa, mester traha riba e e mentalidat di trabou i tambe e, no riba skillsnan so, riba e mentalidat di trabou ku tur eseinan, pero los for dje ta henter e infrastruktura den kua nos merkado laboral ta funshoná, nos mester tene kuenta kuné. Gaby, i um, Albert, mi ta kere, mi ta laga na Gaby pa kaba di um, uh, finalisá e parti aki di e konklushonnan ei, komo ku mi a bisa mi lo mi ta te na e momentunan aki den e programa. Ami a haña awe un bon bista atrobe do kon Albert ta duna nos un spiel nos dilanti ku nos tin ku keda wak e kosnan den un konteksto mas amplio ku solamente e lokenan ku a wòrdu tresé dilanti. E programa ta un programa ku nos lo tin ku saka siñansa for di dje pa nos por proyektá pa bai dilanti i di mi parti Te akinan lo mi ke laga wèri pa Gaby un ratu huntu ku nos invitado konkluí e programa aki ratu i pa nos por duna na nos oyentenan, videntenan, mi ta mira diferente reakshon ta biei nan, si bosan por tuma nota di nan tambe i elaborá riba nan, lo mi gradisí. Obert, masha danki pa e parti ku ami por a partisipá den dje aki i mi ta desea bo éxito i ku ojalá e loke ku bo hasi, e trabounan ku bo hasi por duna na duna nos historia e lugá kaminda mester ta pa loke ta 30 mei. En bèrdat mi ta di akuerdo ku bo Nacho, pero bo tambe mi ta haña e parti di bo Meskos ku di Albert, ta hopi bon pa pone kosnan den konteksto, no wak detay so, pero mir'é mas amplio i dus bo tambe masha masha danki Nacho. So Danki. sigui un ratu mas ku Albert, mi sa ta ki ora nos por sigui, segun mi no masha largu mas. Sa pasa un ora aki kaba. Danki Nacho. Nacho, pa mi ta un placer. Bo mes sa, si dia nos un conversa largo asina aki, ami cu bo, pero nos tin cu wak un dia pa nos por catch up, pasobra mi ta haña bo parti tambe sumamente importante, pasobra e parti di labor aki ta algo continuo y nos tin cu sòru pa e ta riba un nivel aceptabel pa e trahador por sintié tambe mas mihó. Sigur. Danki Nacho. Sa, Nacho Bon Vries, mi ke Albert. sa. Sí. Awo ki ta bo Bo mes. Pasa escuchando mi, danki Gabi? i bo nochi. Bo nochi na tur nos oyentenan, Escuchando mi? tur esnan videntenan i tur esnan ku a duna Ah, apoyo. Masha masha eh, danki pa o ki ta pega of zo. Sí, bo ta escuchando mi o? Sí, nos sí ta Nacho ta escuchá pega bo. segun mi. Seka Sí, mi na. Nacho pega. Ma bo t'ei, bo t'ei Albert. Segun mi nos ta den afronding, ke men por ta bo tambe por duna un soort di wrap up, Albert, un soort di konklushon. Di 30 mei. Ama gusta semper pa skucha Kos bon. Abo ta un historiadó ku abi ta lubida tur mi bida dia nos hasi un trip Bo skucha mi? Bou. Sí, ami sí ta skucha bo bon bon Ah, Nacho, Albert. ok. Ok. No, Nacho bai, abo sí ta ei. Albert a me kai afó, lokual mi ta bisa awor e ta bin bek un be atrobe. Nos a yega hasi un bia un tour banda bou, ke sa ku ta un dje kosnan di kura adulto i ku hende grandi otro banda den Hovoi. Awel Nacho ku òf Nacho no Albert a konta nos kos di otro banda. Kòrda bon ta tin hende di ochenta aña ke kone ei den. Nos niun no ta sa tantu kosnan di banda bou ku Albert por a konta nos di nos historia. Sumamente interesante. Gabi, ata, si, ata Albert ta bini bek aden, e tin un poko problema ku internet pisawe. Danki na nos kompanianan di utilidat ku kua internet ta kai beche. Wanneer bo sende, sende un internet mas un televishon, un telefon, kiko ku ta den bo kas, E Sí, di ja. manera vries, stoor, vervelend. Ah, muy increíbel. Maar Bo ta ja. paga so, bo ta paga. Increíbel. Increíbel. Na Hulanda bo ta paga 10 euro. Antes anto, Ma, 10 ma, aña pasá ma di ama paga bin tu bek. costa. Un telefon so malaga. On aki. A mi wak ku mi por subi via di e telefon. Antes no, 10 aña pasá, mi ta duna un ehempel, e Mi ta prijsnan ta subi via precies. di telefon 10 paga euro esaki, bo sa. pa 50 MB na Hulanda. Bo ta bin Kòrsou, bo ta paga 50 euro pa ni, Mi ni, sa ni di afó. 2 MB. Bo ta Use skuchando mi, poquito. Engel? Ami si ta tende bo, Albert. Sí, nos ta skucha Mi bo. ta yando. Lo ta bon, lo ta bon pa den e parti final aki, bosan trata un ratu ku si, um, laga nos diskutí un ratu ku si 30 mei eigenlijk tabata un stap asina grandi despues di loke el a nifiká tòg pa historia. Paso um, tin kos ku a bai dilanti, pero tin kos ku nos a keda pará gewoon na dje i mi ta kere kosnan ku a logra 30 mei tin di nan ku asta bai atras. Mi sa kon abo ta mir'el, um, Gaby. Ami ta kere nos ta lubida hopi kos. Nos gusta kòrda yen kos negativo, e kos positivo nan nos ta lubida. Ami ta kòrda antes Fleur de Marie ban di Scarlo ey. Hesto un rotzooi yen kaki bra chikí dak ta un ta tin ni riolering no den Fleur de Marie pupu ta kore gewoon riba e e e klip den otro banda bin abou Scarlo weg hoor. Despues 30 mei nan a hinka hopi sèn, mi ta kere di Hulanda, den e kasnan di bario nei, mi sa si ta Schelpwijk, kua a bin, no Schelpwijk, Koralspech, a bin mas bario, Kustbatterij, un mas mihó ku otro, pero e rotzoinan di Fleur de Marie ke koni no t'ei mas, anto ta manera nos ta akseptá, lubidá, e ta tin di haber ku e brug nobo tambe, ku e bario Pero no por e a keda, kondishon, ma e kondishonnan kosnan no ta laboral mes mes. sabido ku antes, segun mi. Pero, por ehèmpel, e kondishon paso antes, por ehèmpel, ya jammer na no tin mas. Shornan, diskulpa mi un ratu, mi background no ta muchu muchu. Ta p'esei No, mi pero ta nos riba ta voice tende pa bo, nos ta yuda un tende ratu. bo, sí. Pero, pero, bo ta daña mi? Bo ta mira mi? Sí, Nos ta sí, daña bo bon, bon bon. bon. Paso, ma, ma cambia, ma cambia device, anto ma paga tur, tur cos cu tin internet sobrá na otro, anto ma bai riba mi telefon. Pa mi wak e internet esaki ta mas mihó cu esun di Mucho cas. mas mihó. Esaki ta Ah, wel. HD. Awor ei no, awor e ta yen sneeuw, awor ki ta zuiver, Albert. E Ok. loke, Albert, den e, e parti final aki, bo ta mira cu e lucha cu tabata tin El a duna su resultado, nos a mantené loke a akordá òf loke nos a logra e tempu ei ku 30 mei i No. bo ta kere ku tin kos ku ku simpelmente um, hábilmente e hendenan mas interesá pa nos keda bou a logra pa nos bai bèk práktikamente promé ku 30 mei. Bo ta kere ko'i? Sí, bo ta mira e kla toch? Bo ta mira kon na Kòrsou un sekretario di estado, un hende ku no tin ningun ningun bevoegdheid, ta bin Kòrsou ta wòrdu kargá komo minister. Te ta disidí ki ta pasa na Kòrsou aki. E ta mete te mete den kos ku e no mester mete pasobra nos ta permití esei. Bo ta mira ku nos polítikonan no a siña nèt nèt nada, nan no ta interesá di subi nan nivel tampoko. Bo ta mira un parlamento suak. Anto wak, si bo ta promé ai den parlamento no, bo mester tin diferensha entre promé ku di dos aña tok. Mi mester por mira e tok. Ken, bo mester a siña algu tok. Mi ta mira ku nos polítika a bira un kos di prèt, un kos di papia riba kosnan insignifikante, no ta profundisá den nada, no ta hasi estudio, ta gewoon tira pará. E dianan aki bo mira, mara tin elekshon tur siman. Bo mira polítikonan sali tur kaminda bo ta mira polítikonan ku bo tin años sin sa mes ku nan ta eksistí. Bo, bo ta mira ku den nos enseñansa el a keda pegá fo'i Mammoetwet, kòrda bon fo'i aña seis shete. Nos enseñansa a keda pegá. Na 2004 a introdusí un sistema di enseñansa nobo ku VSBO, ku havo, nieuwe stijl, ku bla bla bla. Porkaria ku no a wòrdu ni evaluá despues 20 aña. Nunka tin un, awor tin un nulmeting, pero no tin un evaluashon di nos sistema di enseñansa. Bo ta mira ku e parti social, e onderstand ta keda mesun kos, masha leu fo'i bestaansminimum. Bo ta mira ku e AOV por lo pronto pa e próksimo 30 añanan aki ta bai hende un florin riba dje pasobra bo ta bai hinka 30 aña, 30 miyon den un enia ku no ta ni di bo. Ke men bo ta mira ku no ta tin, wanneer mi a bisa hoy, tabata tin un lib, nos haña un libertat ku a bira libertinahe sin guia. O si tabata tin guianan sufisiente, Awe Kòrsou lo tabata ta kaminda mester ta, pero esei no a sosodé. Jammer genoeg. Mi ta di akuerdo ku bo, Albert. Mi ta kompletamente di akuerdo ku Albert. Um, si bo mira e tópikonan ku ta pasa den notisia i media over uh, kiko nos polítikonan ta hasi, ami ta bisa little people talk about people. Big people talk about issues, challenges. Kiko ta kona ku nos tin ku logra aki? Tres, kuater, sinku, seis aña pa Kòrsou ta mihó. No, ta ban hasi populismo, ridikulisá hende, papia riba hende, atrobe hende mente chikito papia riba otro hende so, no por nada mas. Pero hende ku mente grandi tin vishon, kurashi polítiko, durf di papia riba landspakket. Hende un sa mi kita lans pa ke. Hende ku bo ta kere ku mester sa un sa mes. E koki ta un drama grandi, un tsunami ta na kaminda años kaba. Nan ta drainera sa bo te tu kaminda, tu ko ta den nulfase, tu ko ta den voorbereiding, un tin uitvoeringscapaciteit. Anto ami ta bisa ta kosnan ku nos a laga drumi pa dekada ta pone den landspakket ku tin ku atende. Lesa e voortgangsrapportages, nan no tur ta riba E, e, internet. amo. Pero Gaby, Men, ya, e da- wil pa handle kos serio den bo pais. Natural e ta sinti ki doló. Wak, wak e gobierno di Hulanda ei. Nan a bin ku eerst zoet pa despues bin zuur. Normal Rutte ta bol de VVD eerst de zuur en dan de zoet. Esaki era mi ku je kos bon positief pa minimum bestaanszekerheid. Dus eerst de zoet. Maar e Pero, zuur, e Gabi. zuur ta bai bin VVD ke minister di finanzas. E zoet, e Gabi, zuur. pero bo no ta Nos no kere. ta den e, e kone. Nos ta blota papia over seng, seng, seng. Hulanda ta forma un gobierno, nan tin ku bai bezuinig. Kuantu? 17 miljard. Nan ta bai, nan tin ku bezuinig pa realisá tur e plan bunita ne. Pero Nan Gabi, tin ku, no ta kere, la, eh, no eh, ta labi kaba kere. Engel. Hulanda tin ku ku yama CPB, Centraal Plan Bureau. Ora partidonan den elekshon bin ku yen plan fantasma ta reken door. Anto e prijskaartje ta da 17 miljard, unda bo tin kòrta pa bo por haña e sèn ei. Anto ta riba sèn, pais riku ta papia riba sèn. Aki nan no ta papia riba e koni, ta blo ta papia unda nos tin saka sèn, mas sportveld, kampo, kiko, glas pretu. Mi Dios. Anyway. Dus, Mi ta, bo sa hopi be nos ta papia di kosnan, paso nos ta kere masha hopi den keda bunita ku hende na Kòrsou, na lugá di keda realístiko ku hende. Enton mi ta mira e kos e kambia den politik tampoko mas, esei ta unu, mi no ta mira e kambia, paso nos ta kere mucho, o por ta komo ta un isla, ku bo ta kana topa tur hende den mangusá, no ke tuma medidanan ku mester tuma pa riba término largu e hende gradisí bo tòg. Bo ta wak ku awe ta koba bo mama, pero nos ta, bo ta wak ku mañan e ta bisa bo meneer, danki tòg p'e kos ku bo a hasi. Esei ta unu. Di dos, nos ta kere den medida, medida, medida. Pero bon, fe den kuminsamentu di añanan nobenta ku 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 medida tabata tin promé. Pero den añanan 90 bien ariba, Kòrsou no a konosé nada otro ku ta medida i nunka algu dushi. Nunka. Ke men Verdad. awor ku ta yega kueru riba wesu, mi ta komprondé tambe ku ki kara bo ta bole bin bisa un hende ke tin ku entregá. Bo no por, tòg? Paso ora e kabe entregá, e ta mira kon miyones ta bai na consultant disiendo ku bo ta pagando un kantidat masha grandi di ambtenaar. Ke men den e ambtenarij Ata di bay, uno ei. Ata den bo uno ei. ambtenarij, 4000 bon bo paga. E tin No. ku bai, sorry, na 2000 pa bo di semper ze ya bo drecha kaya pa kuido. No ku bo ta ontsla nan, bo ta her onbijschool nan pa mundu hospitality. Den den hospitality ta LBU Kòrsou, LBO so ta traha nan no ta kontribuí ku AVV o AOV en consulatie Absolutamente. o nada. Pero Awel e ambtenaren nan tur ta MBO, HBO. Pero awor Algun Gabi, nan ta esunnan yenga ku ni keda, kore no? bai. Her Esunnan onbijschool, anto gobierno ta bai traha riba un moderno, un forma moderno, ku artificial intelligence, lo gai 4000, 2000 pa nos tin sen Pero Gabi, pa e hasi problema tur e kono nos tin ku hasi na Kòrsou por e, fin. e problema no ta e 2000 ku bo ta bai om her en a bij school ei. No, no, E tin mas problema kos, ta sí. 2000 ku bo ta keda tene, keda tene nan políticamente, pasobra nan ta vota pa bo, ba nombra nan, nan no tin ningun kapasidat. Pasobra ora bo halver, no? Bo mester tin kapasidat, sí. Bo Ma mester tin natural. kapasidat. Pero Ma si bo ta natural. halver, pasobra loke a pasa tambe temporada ku tur e 4000 hendenan a bati bai Hulanda, ta masha hopi ambtenaar a wòrdu kitá for di trabou. Ekspertisa a sali for di gobièrnu, anto polítikamente tur ku a bin di turno tabata ku e gainan ku ta vota sintá bo e palu hinka den gobièrnu. Anto awe nan ta ambtenaar ku ora bo ta puntra bo mes, pasobra Kòrsou su red tape no, ami no tin problema pa bisa eshonan. Kòrsou su red tape ta basá pa mi parti 70 pa 75% riba inkapasidat. Inkapasidat tin tin ku Kòrsou tin asina tantu red tape. Inkapasidat tin ku ku Kòrsou bo dokumentonan ta keda pone nan. Paso Of, of ta hende falta di boluntat, Engel? Ablief? Of ta falta di boluntat, kombiná ku falta di boluntat. Kòrda bon, hopi be hende nan solisitá no, Albert. Nan, Esei ta nan bèrdat. wòrdu nombrá, nan solisitá. Ora bo solisitá, bo ta hiba un gesprek ku hende, tòg? Sí, Ora bo klaro. solisitá, bo ta mira entusiasmo di hende, tòg? Sí, ta bèrdat. Ke men, despues e pueblo ta ñe konfrontá. Esei ta un. Di dos, Ba tuma medida asina tantu riba e pueblo aki, anto nunka pasobra awor bo ta papia ku hende zoet ku zuur na Hulanda. Kòrsou a konosé zuur so. Kòrsou a konosé zuur so. Di tres, ora ta para negoshá, ami na mi bisa bo no, e kuenta e 30 aña ku tin ku be paga tantu miyon ei di koi Enia no. Ami ta ñe un kos masha leuk. E ta masha leuk. Leuk. Sa dikon? Pasobra ta leuk mi por yam'é. Tende ruman, tuma e plaka ei na Hulanda no, pasobra nunka nos no paga Hulanda tòg. Nos sa ku nos tin paga Hulanda nunka mas tampoko. Tum'é, pasobra awor mi bisañetu tin debe. Anto Ansari ta Ansari ta liber liber i fo'i. Einan Leo nos ta. mai, un hende ku Liber. no tin Anto anto penshun, nos. un hende ku no tin penshun ta bai paga pa un ku tin penshun. Kòrda bon, e e e tur siudadano di Kòrsou mester paga e 30 miyon ei. Pero tin hende ku no tin penshun, ora nan ba for e trabou, nan no tin. Pero nan tur bai paga pa un ku tin. Tampoco. Bo ta komprende kimen kimen? Anto mi ta esei. Ansari ta gana liber. Esei ta mi Sí, doló. pasobra nan tin miedu di mishi kuné pasobra ta aliado di Hulanda via di sistemanan. Di Trump. No, e, e, e ta, e ta un di e sponsornan grandi di Trump, m'a komprendé tambe. Pero Trump ta bai será. El a kabi pèrdè kaso ora ati. 34 count, 34 veredicto den su kontra. Kimen, ki ta bira bo? Pero, Romana, Albert, sorry, e programa gana poco accidentá door di, di, di internet. Pero, Sí, jong. Jaquinan mes tambe mi ta extende un invitacion pa bo, pa bo tambe ta parti di e panelistanan den futuro. Paso e idea no ta pa ta mesun hendenan ta mi ku Nacho so mester tei, no. Bo tambe mester por ta un panelista, Alison tambe ta den, Orlando Meulens tambe sa keda lantá mardugá. Ke men, pa nos varié komo panelista, paso nos panelistanan mester ta hendenan. ku ku ta komprondé hopi tema. Mane por lo pronto otro siman nos ta supose tin minister Heidorn awo si, pero mi tin ku verifiké. E tabata tin dos siman ku ta tin kos di schedule ke no ta por a bini. Pero mi ta bai hala un lek fe política den e simannan despues. Anto kuminsá bai un tiki mas den parti informativo. Por ehèmpel, kambio di florin. Wak, um, mi ta tende den propaganda ku bo sa ku ainda bo tin tres luna ku bo por uh, uh, inka bo sen bieu aden. Bo, wak, bo ta duna un hende tres luna so despues je koi, di dos. Spektakel. E kos aki ta pa ami, pa ami, e ta nada mas ku kontrol di ken tin plaka wardá bet bo e kolchon. Claro. Paso, Asina ta. ta konosí ku manda por ehèmpel hende grandi nan manda bou nei no. Nan tin nan sea na kas. Awor Sí. nan a traha tur su ainan, e tin su 50 mil euro in kabo di kolchon. Awor e bai kambié, ta den otro problema no. Kua ta se kambié? Na unda? E ta den otro problema. Bo Na por banco? cambia te aki un par di aña con sali den tur media toch? Na tur No. banco te tal fecha, anto despues tal fecha na No, Banco tres- Central so. Tres luna na duna. Tres luna. duna, Gabi. Tres luna. Anto So. bai bo matras no. Bai bai ku e bleki bai bo matras anto no. No, abo imagina bo, wak tiene tiene na Kòrsou ku ta biba seis luna afó, seis luna na Kòrsou. Imagina bo recambio bin, el a kabi bai afó. Ja. El a pèrdè su sèn. Wak, tres luna ta miserabel. E kos ei no ta bon, e no ta normal. No, meneer? Ke men, Osa, anto e kos ei, meneer, por ehèmpel, e fábrika, e funshonnan ku mi a tende prinsipal, te fábrika ku ta traha e e e e sènnan ei eigenlijk, un ta traha nan mas. O dikon, e ta gana sèn? No, e fábrika a sera, nan di. Fábrika a sera. Ah, Yeah. ok. Ok. Mi ta kere ku huntu ku esun bieu, bo tin ku buska e nobo. Anto, Mi amigo, tiki, tur bo ta pais na mundo hasi el mesun kos. Nan ta dura bo ai pa bo kambie, ai. Correcto. Bo come ne? Ja. Paso, segun ku bo ta saka, sakando e nobo, bo ta sakando e, e, e bieu for di circulación. Claro. Cada vez ku Ja. hende bai stort seng na banco, cash, automáticamente se sali van circulación. Sí, toch? Fácil. Bo come ne? Awor, bo ta obliga mi bin ku mi bleki, ku tur mi papel di shen ku 250 nan ku mi tin ainda den. Anto pa despues, ora mi a bin ku 60 mil eldo, mi tin ku bin aklará ta kon mi a yega na dje. No, 60 mil no. Fuera bo bula 5 mil, bo tin ku kuminsá Sí, sí, yena bo sí, papel di sí. mòrt. Eh, no, Bon, meneer. meneer, ke men, e Sabí nan ta, kon- sabí. Sí, e tema nan nos tin ku bai, mi ta Pero bai e kon aki no, Engel, ta risikonan ku bo ta, bo ta, bo ta, bo ta tuma ora bo tuma hulandes na posishonnan manera Banko Sentral. Pasobra e no ta trapa bo, e ta trapa Hulanda. Punto. Sí, pero den partido MFK mes tambe tin, tin, tin part van Troje, ke men. Nos bo verwacht otro. No, pero mi ta bai, mi ta bai nan mes pasobra bo ta tende ku bo ta kontra nan, ku bo ta No, papia mi mal ta di kontra nan. nan. Mi ta kontra nan, No, mi ta ta siendo. pro nan. Mi ta avisando nan. No, ta p'esei mi ta sa bo no. Ora bo bisa kon aki nan ta rabia pasobra nan no a yega na nivel pa komprondé ku politika ta tuma sla i duna sla. No ta di tuma so ni duna so. Bo manera pasobra dado momento topi hende den MFK ku no a yega na e nivel di komprondementu pa nan por komprondé ku prensa tipo di programanan asina aki ta pa yuda nan di keda skerpi. Bo ta wak manera ki mi ke men? Nan ta wak komo menasa. Anto e koe ta hopi lamentabel pasobra nan no tin e nivel pa komprondé ku ta otro. Gabi, antes na ya nos tabata kritiká, hopi hende tabata tin kritiká, vooral partido par, paso par a bin ku un dimenshon di intelektualnan mester ta den gobernashon, ku den parlamento, etcetera, etcetera. Nos a kuminsá ta boga, mi menda mi tabata bati mi boka grandi. Sí, mester mas hende krioyo, mester mas hende pueblo, bueno, haña nan. Sí. No saña nan. Anto otro hende tin heimwee di kon nos ta bisa kalidat den parlamento. Men ki ora Bo sa, Engel, tin un dicho, tin un dicho ta bisa, tin un dicho ta bisa, yama diabel, ta meskos ku mi mir'é yega. Bo mane? Pasobra mi por yama diabel, Yam'é, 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 pero ora e yega si mi no a por wak te ko'i. La mesun kos a pasa ku E hendenan ku a pidi tur tempu pa nos tin un gobiernashon puru di yu Kòrsou, hendenan na tinu. Mi amigu, kere mi, e elekshon ku ta bai bin aki no, ta bai bira un elekshon no masha kompliká i unpredictable, impredisibel. Hopi kos ta bai kambia den ora elekshon aki kabi tuma lugá. Na fin ay anochi ei, marka mi palabra awe dia 30 di mei 2024. Ora yega e anochi ei, hopi hende lo baña sorpresa masha masha grandi mes. Brother, Dios remedi para na nan ku depreshon, de remedi na depreshon debe bende mas ku paracetamol. Esei ta si nan por logra yega na e remedi prome ku nan hasi otro kos. Gabi, remedi na kontra depreshon debe bende mas ku paracetamol. Awor, bo sa, bo ta tum'é komo un, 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 un medio joke pa bon yora, manera ta bisa. Sí. Pero, keremi, manera bo ta bisa ahí, no? Um, reza pidi pa diablo que men, también kokoro bo mire llega. Ah, te koi. O manera bo ta reza pidi pa agua, pero bo tin ku deal ke lodo. Sigur no. Sigur no. Anto, ah. bon, ora o kai, tiene ta mua, tiene ta baña, Carón, ta kada hende ta interpretá e awaseru ei ku kai riba dje di un forma. Orlando Meulens a manda un, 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 un a recomendá aki. Awor ki ta Ozempic. Sí, te sei, te sei ta manda awor aki no, na Europa nai. Un saludo pa Orlando Meulens. Sí. Osa, Rumanan, tabata un placer. Albert, kon ban e Hey. programa? La kan un lek accidentá door di tecnologia, meneer, sempre ta pasa den Sí, programa. pero mi tambe a falla, bo sa dikon? Pasobra mi a usa mi iPad, anto um, mi a pone riba e wifi, anto e wifi aparentemente no ta mesun bon ku ora mi usa direct for mi telefon, asina aki. Ken ya e biaha mi sa mi ta usa e telefon, um, pa asina tin mihó un konekshon dor e e kaimentu ta bira ménos. Pero e tabata tremendo, tambe ta un plaser kompleto, un honor di por a sinta ku bosnan un ratu kòmbersá. Gaby aki nos tin dos tres dia sin topa pa nos sinta kòmbersá poko basta. Anto mi ta bisa ta bal la pena pa bosnan hinka den bosnan schedule algun programa asina aki ku ta edukativo den e sentido ku e ta e ta e ta duna e hende ku ta skucha un otro perspektiva di kosnan ku por ta pa hopi aña e tabata tin mal koloká den su sistema anto riba e kuminsá mira e bèrdat poko pasobra na final ta e bèrdat ta konta no. Sigur sigur bo sa Albert ta esei ta e meta dje programa tambe Paso básicamente prensa a bira sensatiemakers. Ai, sí. E preguntanan di dia ku nos tin riba nos página di, di entrevista ku um, nos hace un pregunta. E preguntanan ta keremi, no? Bo bibero bo bai wak, ta kuente 20 y pico mil hende volg e pregunta. Anto, un di nan tabata ku si prensa tabata hasi su trabou, ku lo mester ta tin lei di screening. Bo ta komprendé? Afó no, kòrda bon, ta mané nan a anunsiá próksimo minister president kiko a pasa na Hulanda. Pegó no. Ayo, pishi sterke kaya afó. Wak, manera no, bo anunsiá un kandidato Prensa tin ku bai buska su selashi ku ta bai den kampo e ta ke ta gusta Casa Rosada, ke ta bati muhé, ke ta yuda hende. Prensa su trabou esei, ta lei di screening esei su trabou. No, no. Ta p'esei otro paisnan no tin lei di screening, ta nos so tine. Pasobra dikon? Pasobra dado momento. Pone riba lei. No, wak, dado momento, ora ku partido para sinta despues di 93 bien riba, despues referendum 94, nan a usa un sistema di strategia dor di kumpra masha hopi periodista, dor di duna nan sierto posishon anto hala nan nan banda. Kemende e trabou ku prensa mester a hasi di kòntròl ei e no tabata tuma lugá mas, pasobra e periodistanan tabata riba payroll di partido par. Ku ta un zet polítiko. No, ta p'esei mes, no. Historia ta masha, masha, masha kla den esakinan. Um, dado momento ora e rol di prensa, un prensa krítiko a kai afó. I tur hende ku tabata ta den prensa ku tabata krítiko a wòrdu, um, so weggespoeld. Bon manera? Anto, um, esei a perdurá te na momentonan aki, pasobra ainda tin polítiko ke sa ku nan tin ku kumpra prensa pa asina nan haña aliadonan den medianan sosial pa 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 sostené nan. Um, mi ta bolbe ripití, Ròl di prensa ta e di kuater poder den kualke komunidat demokrátiko, despues di trias polítika, ta pa kontrolá gobièrnu i sali na defensa di esun ménos ku ménos por defendé su mes. Pero, pero, djis pa agregá, na Hulanda tin un raad di journalisten of ta kon ku a yama, Sí. Voor nieuws a haña awor ki mi ta kere nan ta nan ta nan ta na treshen mil euro boete. E de laatste boete di shen pico mil euro ta paso den temporada di covid ora nan entrevista hende un pregunta critico esun ta bai contesta otro con nan ta lag'é sigui klep bai gol. Juist. Manera Anto Mhm. si nos tambe ta tin un raad asina ei, ta kue bo ta kuele na su nekvel ku su permit mustr'é unda el a faya ke koki no ta journalistiek. Bo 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 tei ta komo news media ta fasilitá un partido riba e otro laga e hòmber pa e sigui papia bai gol. Bo ta hasi pregunta en ta kontestá ta kontestá bo ta laga Awe a shen mil euro ta de laatste boek pa Ongehoord Nederland ei. Pero Anto bo sa si bo tambe sigui daña nos tambe mester tin mes como a bisa Centraal Planbureau pa reken door. Anto bo ta eleva bo pais lo Pero a keda Gaby, riba e nivel di chambuka den lodo ei. Gaby, nos tabata tin Centraal Planbureau na Kòrsou, Nos mema den nos te. gobernashon, e tabata eksistí. Mi sa ku bo ta kòrda. No, mi konosé. Sí, um, bo tabata tin Centraal Planbureau den nos sistema di gubernamental. Mi ta kòrda kua gobièrnu a saké afó, pero e tabata eksistí na Kòrsou aki. Kaminda ku bo ta tin ekspertonan ku ta studia e materia, manera SOB, por ehèmpel, ku ta e akounto di gobièrnu, supuestamente. Nan tabata studia e materia, nan tabata hasi, wak, pasobra bo tin den enseñansa, bo tin dos kos importante ku mi no ta mira den gobernashon, bankonan si ta us'é, ku ta e ekonometrist anto ku e sun ku ta hasi kansberekening den e e totalidat di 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 planifikashon ei. Pasobra tur hende ku ta hasi un estudio di hbo òf mas altu a haña e parti di proyekto den nan opleiding. Parti proyekto ta sumamente importante pa bo por señalá, prepará i antisipá riba kosnan ku ta pasa. Te disco un ehèmpel, awendia nos ta drentando e temporada di orkan, anto e úniko pais ku tur su glasiernan a disparsé ta Venezuela. E Venezuela su serunan tabata manda e airu friu ku tabata protehá nos kontra di orkan pa yega seka banda di nos akinan. E serunan tin ijs mas, nan ijs a dirti. Pero ken ta hasi e berekening pa bisa bo ku, ey, kada bes, bo repará último añanan kon seka e orkannan ta biniendo di nos? Lokual ku no tabata asina den pasado. Kende bo mester tin hende ku ta hasi estudionan aki fo'i trempan i kuminsá traha riba alternativanan, sikiera waarschuw. Pero nada di konai no ta sosodiendo. Ta hende prèt ta kana rònt gana macha hopi sèn, bisti nèchi, sapatu punta, lombrá, kason halve stèngel, pèrtá nan ku asta nan kanasta yanga nan ta yanga ho. Dòria Pero pegá. Dòria, sinku riaun. Pero ku dado momento bo ta bisa unda e balor agregá, unda e kalidat ku nos mester tin den nos sistema, den nos organonan importante, unda e kalidat ei ta? E no t'ei. Anto kada bia mester bai pidi Hulanda pa manda tekst bijstand, pa manda teksthulp, pa manda tekst, òf pa Hulanda traha rapòrt pa nos. E kuenta bai tòg. Bo manera ki men. E technische hulp de Albert. Kòrsou in ambtenaar. Sí. Ma Anto non tin. Albert, Albert, un isla di 150 mil hende, bo tin ku pidi technische bijstand. Koki ta konta pa tur e isla chikitunan aki den Karibe. No, pero den, Bo no den no ki por. tin, bo no tin sufisiente hende pa traha tur e leinan, operashon Kompliká. E shirurg ku ta hasi bisa doshen pa aña na Hulanda i aki na Kòrsou bo no por tine. Anto bo lo tin ku keda traha ku nan. Mi ta bisa boynan, traha huntu ku nan. Paso Mi, nan mi tin tin problema. stuwdam di ekspertisio pa traha brug, pa handle awa, pa traha kaminda, ai, enseñansa. Den 150 mil hende bo no tin, anto pa colmo ya caba pa 50 aña tur mucha cu ta tin havo cu VWO cu ABS a bay 10% so a bin bek, ta kico ta kere ta pasando? Lo Pero ta Gaby, yora, yora numa, ata Gaby, otro islanan, un rato, eh, Engel, ata otro i, a, no, tin ta bo isla me mi te den hace un pregunta. Caribe. Ta bo me mi te hace un Ok. pregunta awor aki. Bo sa kuantu aña nos tin tañando technische bijstand? Am? Am, voorlopig bon di skapa en yen operashon Pero, kompliká. Ken pero, ta bai uno hasi nos, nan? Kon? pero no, Ken? un bai ni bin, nos bai atras. Kina bin hasi? Bai laman? Ma natural nan ta bai laman. Pa nan ta laman ku temperatuur ta uno, anto daarnaast mi ta bin traha accountant of, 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 of chirurg pa bo. Ma nan ta blendo riba nos zon, zee, strand. En nan ta bin ku kasá ku yu, ku wela, ku, ku, ku schoonzus, schoonbroer tambe pa bin gosa. Anto nan ta traha. Na, nada robes. Anto kuenti bo me riba bo me ku 150 mil. Lokual mi kere bisa wori no, Engel. Yen isla Karibense, ex kolonia, Tambe tin e problema ku nan yunan ta bai Europa, Inglatera, mi sa unda, Francia bai studia, nan tambe ke bin bek. Nan tin hipoteka, sa ku un dje e na nan dje pais nei. Ata nan a traha fondo pa atrae e nan hobennan bin bek. Minimal tres aña, werkervaring no mas ku sinku. So despues sinku bo tin hipotek, bo yu ta na skol, nan ta buska trabou match pa bo. Nan ta sòru pa bo overtocht wòrdu pagá. E doño di trabou ta haña incentive di belasting pa un par di aña. Nan ta wòrdu hinká den cross-culturele communicatie pa nan e makambiaheid ku nan tin ei nan bolbe bira yu Kòrsou. Ata ata un otro abuso ei no. Nos ta duna hopi bia workshop cross-culturele communicatie pa accountants, juristen, belasting, yentje e hendenan technisch hoog opgeleid, Hulandes, Merikano, Canades, tur, pa nan pa nan por traha na Kòrsou, pa nan no kore bai despues dos tres luna mal frustrá, so ta kapitaalsvernietiging ora bo manda buska nan ku famia, anto ata nan ta bai vroegtijdig bèk. Bo tin ku bolbe bai wèrf otro hende. A e abuso ta ku e yu Kòrsou nan no ta haña cross cultureel pasobra ta djaki nan ta. Ma e yu Kòrsou ka bai ku diesocho aña bin bèk ku bintiocho por ta òf bintinuebe trinta ku kasá di Hulanda por ehèmpel anto ta pega tur kaminda pasobra el a bira makamba pretu dikon XAS Nos ta mensgericht, nan ta taakgericht. Nos ta palabra djaluna dos or, bon por ta bin djaweps tres or, anto bon ta ni bisa dikon bon keda kla. Taakgericht, nos ta mensgericht. Anto ora nan bini ku nos koloki, bin hasi koi taakgericht, ta makambia nan ta kore ku nan, nan ta kere nan ta mas blanku ku blanku. Cross-culturele communicatie ta herformateer nan, hasi nan yu Kòrsou bèk. Ora bo ta den bo bai kumpra pan, hende pasa bo dilanti, sta si koi makamba kuminsá si bochincha den den panaderia ei, sera bo boka wara bo beurto, yu Kòrsou no sur ta, por ta e shon tin ku bai toilet, apesei lo kore bai dilanti sera bo boka. Mens kere, ora trafiko lus kai afó kinan no sur duna otro chèns. No landa, nan ta zundra bo, no landa riba snelweg ta pará. Vanaf hier ritsen. Dus pa bo subi snel ritsen. Drenta den otro. Na Kòrsou kua rits kiko? Ta nos tur ta duna otro chèns masha geland. E makambanan ta zundra bo ta ròtsoi en jullie verkeerd den komienso. Ora nan kustumá nan bisa het is hier veel prettiger. Net zoals in Frankrijk. Minder regels. Alles loopt hier soepelder. Ora nan a kustumá. Ma e yu Kòrsou ku no bai cross-cultureel Ta keda zundra ku trafiko tur ròtsoi ku kiko ki. Dus, wak, nos por keda yora ku tur nos hóbennan ka studia ta ayanan, nos ta pegá ku yen LBO ku di baina ta kontribuí den kaha, ku inkomstenbelasting, pensioenfonds ta droge op, bè bè bè. Ora bo buska e hendenan ki manera otro islanan ta hasi, nan tur ta gana manera kaminda e hendenan ta traha na Shell, minimal kuater, sinku, seis, shete, ocho mil bai ariba. Hende ne bo mester, nan ta eleva bo pais, wak un beki e resultado di census. Cuanto nos tin LBO, boy LBO, MBO, HBO. Pero Gaby, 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 bo tin razon den casi tur loke cu bo ta bisa, pero tene cuenta no cu census, e censo cu a tuma lugar ey, su resultado mester tabata ta cla pa januari, cuando awor ki nos ta na luna juni ta bay aki. Ainda censo no por trece e resultado. Bo sa dikon? Pasobra e resultado lo bai shock nos comunidad. Bo sa cu nos tin bou di 130 mil habitante na Kòrsou awor aki? Caminda nos tin mas cu 50 mil ilegal bibando aki Riguana. Ke meni nos ta papiando di un poblacion. ku 70% di dje ta riba 40 aña. 70% di nos poblashon. Awel manda buska e hobennan pa drecha e balans ei di Onan di biba, vergrijzing. onan di biba. Ta buska kas, ata e otro islanan ta hasié. Nan Pero tin wa- fondo di milionnan ku ta supsidiá Mi amigo, tur pa e nan bin terenonan, bek. tur e terenonan bon ta duna, wòrdu duna na partikulier, anto Fundashon Kas Popular ta haña tur e terenonan den dam pa traha kas. Montaña Bou ta den dam, Abrahams ta den dam. Tur kaminda ku Fundashon haña tereno ta den dam. Pa kolmo nan masha dia nan ta haña ni tereno. Tin un wechi ku ta para ketu bai ei pa start. Mi por keda nombra yen kos. Mi amigo, dos kos Bo mester. Ronald, dos minuut mas. Dos kos bo mester pa bo henda bin bek. Uno ta huisvesting, kas. Dos ta un situashon laboral aseptabel i e manera mi a bisa semper e penshun general ku mester drenta na vigor. Sí, ata e otro islanan fo'i dje fondo nan ta yuda nan paga nan studie, studieschuld. Che. Ami tin tres yu na Hulanda, un na Brussel pa EU e dos otro na Hulanda. Bin bek pa bata kon di paga e koe. No. Korma na Kòrsou bisa si ta 40 mil o 50 mil euro, aki ta 100 mil. Aya Che. nan bo salaris ta 8 mil euro bo ta paga e koe te tantu. Ai bo bin kinan na Kòrsou bon bon hipotek ku un kos nan ta koloká na bo garganta ku un bala hero na bo pia. Dus e otro islanan tin fondo Ku asta eseinan ta usa pa fasilitá bin bek anto ke re mi ober. Ata e hende na otro isla si ta yando kas, mi no mas papia riba so ta seka kliente na ora mi ta traha otro isla ma wak e koi. Mi tin gana ni kopiere ma Un ya minuut. bo ta bo ta integer, bo ke ta profeshonal, bo sa bo bo bai kue kos, bo puntra nan, nan ta bisa no according to non disclosure agreement. Pero ama sinta lesa e koi, mi ta kòrda un bia te dos de madrugá pa mi bele e rapòrt pa ita bè. Mi sa, nos tambe por hasi kos Nos por, basta pió nos ke ke. esaki por, esei un por, esaki un por. Bo ta bisa ku den ruimtelijke orde nan entra den dam, ba tende Cooper de laatste den media, kaminda Gaby, nos mester tin ku tin sera djes, osi. ok, kaminda mester tin djes hende na dròp tin dos. Che. Awo, Nos tin boshi hende bon na Hulanda. Puntra Engel su dos a traha den Quinty Antiano neinan. Sigur no. Hopi, hopi bon. Ku tambe tin gana di bin bek, pero no den e kondishon aki. Tur hende sa bo nin kas, un nin trabou, nan Un tin tin mama trabou. kama pretu, nan ta Cha. skirbi riba bo, kore ku bo. Awo, Ya. ate otro isla nan a traha fondo. Vishon i enforcement. Ki falta nos anto? Albert, bo Hey. último palabranan? Albert. No, tabata un placer, un placer inmenso. Anto bo sa por konta ku mi anytime. Basta mi sa trempan, mi ta pone mi mes disponibel pa duna e man kaminda por. Awel ta bon. Gaby. Danki pa e programa, Albert. Tremendo pa tin bo. Bo mesa, e dia mi a topa bo, mi sa kuantu ai pasa. Ami gusta skucha bo. Bo ta un hòmber eduká ku por eduká nos tur. Nos ta siña asina hopi di Kòrsou i e kosnan. Anto e manera ku bo ta trasé, no ataká, bo sa, pero un manera ku tur hende por komprondé, saka nan informashon pa nos eduká nos mes. Danki. Engel, bo tambe danki. Bon, Un placer. Masha danki pa Skuchadónan sigui tambe nos. danki pa skucha nos. Sigur, Danki. danki pa sigui nos, Jonan. Otro siman, Ki manera tres siman ta anunciá ku ei don ta bini. Kada bes tin ku sa gaf pa compromisonan ku ta sali na último momento. Pero m'a bisa e wap e biaha ta nos tambe ta un compromiso. Si no, nos lo bai improvisá i nos ta ban ku e cierto otro temanan pa nos los un rato for di política, pasobra e programa aki no ta pa política so. Programa aki ta mas tanto pa concientisá, eduká, diskutí sanamente, yega na cierto conclusion, pero na final ta bosnan ku ta sigui nos tin ku yega na e konklushon ku bosan ke yega. Danki atrobe te otro siman ku Dios ke. Gaby, Albert i Nacho te na eh bosan mi no sa ku ta Peru, Brasil, Ginebra, pero e no ta na Kòrsou. Danki Nacho te kaminda ta. Te otro siman ku Dios ke. Danki, tur kos bon.